Siemanko, witam was serdecznie, jest Nanek i witam was serdecznie dzisiaj na live'ie. Jademy z muzyczką i... O, siema Chris. Siemanko ludziska, widzę, że już dużo osób jest.
Ja, ciupiemy gintry, ciupiemy, witam was. Już to wszystko odpalą, teraz ino mi dajcie znać, czy muzyka nie ma za głośno. O, już padłem. I tam ino napiszcie, czy muzyka nie ma za głośno jak co. Dobra, czekajcie się. Przełączam na... O! Na inną kamerkę. Ja, Grum. Słyszysz mnie? No. Dobra, to ja was wpuszczę. Czuło mnie chyba z tego. Dobra, to poczekaj, to ja dokończę mecz, wiesz, bo... Dobra. No, to ja was już Nagle online też wyjechał. puścił. A nie, Nanek jest. Już je. Słyszysz? To później idziemy, jak siwy będzie, idziemy polować na tą dziwkę Predatora? No, moglibyśmy, nie? A co wy chcecie A robić? trzech nie wiem, czy damy dużo razy. A za głośno, Nie, za no, głośno no, Ale muzyka. audition Komu nie chyba gadajcie, że będzie, tak chyba, do tej. wiesz? A nie wiem, bo ja muzyki nie słyszę. Ale nie na czacie, wiesz? Na czacie go do mnie. A, Aha. ale obejrzyj to, ale Ja obejrzyj. obejrzyj to, ale obejrzyj to. Ej, ja to lubię, kurde. Ej, naprawdę, ja to lubię, Ja co to wiem, że ty mówisz. to lubisz, ty różne rzeczy lubisz. Pan Boże, kurde, ja cię kręcę. To jest o, zboczyńcy. nie. Siemanko. A dołek se na ten śląskie słowo na dziś. Krauza, co to jest? Kurde, już pora osób odgadło. Ale to lubię, kurde. Echo, panowie, echo. No już wyłączyłem. Pewnie Tomek chciał się pochwalić, szczerze wiesz. Ja tu mam wyjebane. Witam serdecznie i pozdrawiam. Ludzi normalnych, jak to uczciwie, a pałę się wciągam. Jezus Maria, co ja zrobił? Co? Kaj spać. Banboy, Co? Ej, jaki kutas? Kaj banboy spać, kurde, młodo godzina. Kopie, ja prawie ze szychty przyszedł. A nie, ja ze grubej dupie, a nie z dancingu. Jest gruby dupie. Ale to musicie mi zaproszenie na nowo wysłać, jak skończycie, nie? Bo wyjebało mnie. Panboy, pójdź z nami zagrać. W tym czasie mogę coś tam. Kapita. Wygrywki. Mogę coś takiego rozbudować. No, ten celownik jebany muszę zmienić pod sfer. Czekaj. To bo kupiłem kontrakt i mówię, muszę kontrakt zrobić w ciągu godziny. 55 ludzi zrobić. To nie jest tak łatwo. Boże, kretyn. Już zaraz skończymy, Tomek, to. No, spoko, mam ten czas. Audition nie wiem, czy będzie, którego godzina jest w ogóle. Ja mu zaraz napiszę. 11 za 15. No, ja mu zaraz napiszę. Kurde, ubił mnie! Jo? Kurde, bo jutro wychodzi ten Pugby na kompa, nie? Ta Co finalna dzisiaj wersja robię w już robocie? podobno. Na SV-ach byłem. Jaka? Na SV-ach. Pugby, Jakie? Player Unknown, Battlegrounds, nie? O. Na kompa wychodzi ta finalna wersja. Mam go, dopiero patrzę. B11, rozumiesz? Kurwa. Kiedyś, ja nie wiem, łazili na B10, B9, to już jest B11. Kamil, a powiedz, ten, na PlayStation Vita? Tam, Vita? Nie? Tą nową? To jakieś dużo gier mają coś? Czy nie? Szczerze powiem ci, że nie wiem. Witam cię jakoś tak nie interesuje. No. Muszę sobie coś kurwa kupić do roboty, bo tam w tej robocie to my z tym siwym tylko siedzimy i cały czas kurwa... jak Nintendo będziemy- Switch se kup, kurwa. No też tak, ale co to tylko Mario jedno jest do chuja. Co, będę w Mario cały czas grał? Nie przepadam to aż tak dużo. Znaczy no, na pewno bym kupił, od razu bym kupił teraz, jeżeli bym wiedział, że mam jakieś gry jeszcze do tego. Nie? Znaczy do tego, żeby wyszły, albo żeby były, albo że są. Ty, kaj ty grosz, Kamil? Grosz ty? Czekaj, odkryję. No, zaraz... Gram. Kurde, brakło mi. No chyba ty jakaś...
A tak jeszcze chyba na ciulowo grasz, tak ci powiem. Pierdzielaj. No chyba, że tabelę odwrócisz, to coś na czele, także. Wiele bramek. A 3 bramki. To 3 lata było. Daleko, hopie. Materiał był daleko dzisiaj. Boba mnie jednie. Wywalony. Kurwa, także- czułem to. Wpisę wyjebata Tak, będę. kotwienie mnie nie puszczają, rozumiesz, tam ino elita łazi. Ach, Kurwa, ty chuju pierdolony bambugiem. jak ty tego dosz? Po polsku. Czyżbyś był rasistą? Johnny! Cześć, siemanko. Zamaga. Ach, tam ruszyli. Co tam Dony słychać? Groż z nami. No, właśnie odpalam. No. Na live my są w razie W. Dobrze, dobrze. Także kurwa bez przekleństw. Ty kurwa. Pławy się kurwa z tymi pierogami kurwa. No. Weź, weźlij kurwa 3 pierogi się powiedz. Chuj. Tomek to jest kurwa ekspert od wieszania się. Co tu się dzieje? No słyszę kota, co? Dobra, leży. Leży ci? No leży mi. Nie opada. Czy opada? Mówię tak, siwy wpadnie, jeszcze od 1000 będzie, to może później tego producera zapolować. Można spróbować. Michał, no widzisz. Co ci mam poradzić? Ja by też z tego najchętniej nie nosił, no ale... To macie pełny serwer chyba, co? Tak, bo zaraz będziemy wychodzić do tych, że poczekaj, bo tak tam prawa Aha, Bad Boy, to wywaliło fajnie. także. Świat szuka celów. O Boże. Jeszcze 10 punktów. A w jakiejś ty w ogóle drużynie? Kurwa, przeciwnej. Nie no, z tobą gram. Kurde, jak nie umiał strzelić tych pierdolów. Nie wiem, jak chcesz na to ci kupię soczewki najwyżej. Wiesz, ten kredyt kurwa pociągnął. Nie potrzebuję soczewek, ale ja potrzebuję jakaś dobra broń, co szczylo, rozumiesz? Coś jak shot... A, zwalny na broń. Przecież... Ach, ty. O kurwa, mi wyjebało. Ej, bo przegramy to jeszcze panu. Jakie donaty? Donaty były? No, jeszcze 2 punkty. Nie, nic nie było. Ej, no czego kutasa nie raz nie trafiłem, powiem ktoś? Nadlatuje bomba A stałem przed nim pół metra. Bo kutasów się nie trafia, tylko bierze. Tak, ryja kurwa, na raz. Ej, faktycznie był jakiś donat, bo ja nic nie widział. Co był? No nie piszą mi, że jakaś donacja miała, niby była. Nie wiem. A ja kurde nie mam takich rzeczy, wiesz, Banboy? Dobra, to czekaj, już cię do mnie zapraszam. Nadek, weź wyjdź. Czemu? A nie, wyszedłeś, dobra. Nic nie rób, no bo zapraszam resztę, nie? Chyba. Znajomi, Tomek, zaproś. Dobra, Tomek zapraszam i Donego zapraszam. Poszło. Akceptuj. Okej, dobra, poszło Dony.
Mhm. Chris, był jakiś donate, ja nic kurde nie widział, nic mi nie wyskakuje. No ode mnie, Nanek. A, co ty głupoty gadasz? No jestem. Dobra, mogę wyszukiwać, dobra, wyszukuję, dobra. Chwilę. Czekaj, bo mnie chyba za bozno robią. Zaraz to sprawdzę. No tu... Nie, ja ci nie dam donate'u, bo jestem biedny. Co? Jedna paczka jest dla Kingi, czy obie są dla Nie, nas? to są obie dla nas. Dla Kingi ma, on mi zawiezie zaraz. A, No. To przecież za 3 dychy braliśmy, nie? no. O. To nie to. Tam jest chyba po 15 kilo, nie? Jeden. No, półtora. Co? 15 kilo. Kupiec ci. Kurwa, pojebało mi się. Ciśniło 15 kilo. Ty kurwa, ty Maryszyka, tym jogurcie 15-kilowym, kurwa. Nic osobiście nie Ile? przyjąłeś. No. Dobra. Pa. No. Kurwa, Tomek to jednak na Wigilię to on nie potrzebuje 15 dajem, on weźmie 15 kilo, kurwa, ruskich. No, no. Pierdalał do oporu. Kurwa, zaraz będę wam foty wysyłał, jak mi klata puchnie, kurwa i ten, a włosy na klacie to aż będą jak kurwa Kurde, no ten. nic nie było widać. Odpadać. Oj kurwa. Do wanny sobie wpierdoli 30 kilo pierogów, będziesz siedział i Tak. To jest tu zamiast karpia, kurwa. A po karpia zostawię, żeby mało ciągnął. Dobra, graj. Dobra, Nanek, graj, bo cię wyjebie zaraz. No nieźle. Czekaj, bo tu jest ważna Kurwa rzecz. targą, frajer. Synek, rozumiesz, No żadna ważna, walić donate'y Nanek, kurwa. Ej, ale wzięliśmy hardcora? Jesteśmy na hardkorze czy na tym? Nie, normalnie. O, kurwa, hardcore. Co, hardcore ci się podoba? No, no. Podobał mi się. No to może pójść na hardcora. Ale nie, to teraz nie wierzę, co ten kuloodporny. Jak strzelałem nic, nie? To nie wierzę. Ja mam zamiar Mamy kurde krótkie, ludzi to trollować. trzeba rzucić. Nanek, rusz się, bo cię wypierdoli zaraz na automacie. No ruszam Patrz się. co za kurwa siedzi tutaj za działem cały czas. jedno. A, ruszasz się. No ruszam się. Ej, teraz nie wiem, kurde. To, że gumkę napada założyłeś, to nie znaczy, że się ruszasz. Ej. Świeżują cię zęby. Ej, panie Damianie. Deriki. Ale tak po innej grze się przedstawić nie poda, to Pokój jest masakra. sygnałowy! Ej, Richtig, ale czemu mi to... Jak powiem szczerze, Dony, że ja wolę kurde koda niż BF-a. Prawda. Ostatnim czasem. To znaczy ten Battlefield 1 on tak A było. no, szybko mi się Chujowe. znudził go. No, Może nie to jest chujowe, ale strasznie szybko się znudził. tak, no ja też pogram Dobra, miesiąc no i było, przeszedłem. było. No, Szczerze, taki kurde, szczerze wolę Battlefronta dzięki. dwójkę odpalić. Dzięki, Tak, tak, była tak. piąteczka na Dobrze piwo. jest, powiedz! No to dobre, to jak na piwo. To jak na piwo, no. Ty co mam się kurwa najebać teraz? Nie no, jak na piwo, to na piwo. Wykonanek połówkę został sobie mieszkańców. Tomek, Tak? czemu ty, Dzięki. czemu ty nikogo nie zabijasz? Bo on Bo jest... jestem taki cienki kurwa, ci mówię. Że jak mu wyjebałem, to mi 2 lata dali kurwa. To co mam teraz się kurwa jeszcze zabijać? Ruda. Co mam ci teraz było. odpowiedzieć kurwa? Jaka cisza była. No. O kurde. Powiem ci, że się kurwa Ty kurwa. w ogóle tu nie trafiam, no dobrze. Nie no, mówię, jak chcecie, to może pójść na tego hardcora, jak wam pasuje, bo to nie wiem. Tam za dużo kamperów siedzi, kuta za rogiem, tylko kurwa strzela, pestuje. Albo pojedzie. No niby tak, ale szybciej zabijasz, nie? Ale Kaj, Bomba. Co, Kaj? Kaj to szybciej zabijesz. Na hardcorze, no. Aha. No bo to... Tam strzał już leży, nie?
No mi to tam wyjebane, tam chuj strzelam, czy tu, czy to wyjebane. Czy tu będę ginął, czy tam? No. Czy tu nikogo zabijesz, czy tam kogoś Tam zabijesz? bardziej, w sumie na tym hardkorze to bardziej tak taktycznie możesz grać, no, nie? Możesz sobie, masz ten czas na to, żeby się zorganizować, a nie przejść przez nich. A wy głupie cipy w ten granat lećcie. Zabijesz? Dobra, ładnie, no. Tomek, leci na pałę. Tomek, a to Tomek łatwo, zajebiście. Świat szuka celów. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. To mój kurwa hełm. Ludziska, jesteście jeszcze na czacie, bo tam coś się... Obrazili się, wiesz, do Nate'a wysłali, a ja tego kurde nie widział. Lewa, lewa, lewa. Jakoś mi ani melodyjka nie zagrała. Jeszcze jeden. Kurwa, sorry, jeszcze jeden. Łeb jebany. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Ty, Nanek, Kurwa, no, bomba bo wroga, jak pierdalaj. jak ja tam za dużo może przeklinam, to kurwa nikt nie przychodzi, to powiedz, że ja się powieszę za chwilę. Ja, ty godaj takie rzeczy, a mi za chwilę konto zablokują. Że ja się powieszę. Nie dostanę, że To... Tomek ci kurde pierogami zapłaci. No. Jak on kurwa mnie trafił z tym pistoletem, nie wiem. Też miał kurde tego, wigilię kurde z Tomkiem. Oj, oj, oj. Na jednym platerze. Słuchajcie, Banboy się pyta, czym się w kodzie różni hardcore od normalnego? No map No szybciej się zabija. No, szybciej się zabiją i Minimapy te- nie ma. Minimapy nie ma. i mapy nie ma, ale jeszcze czegoś nie ma. No i, Aha, amunicji nie widzisz? i jeszcze jest ten. A, no, chudu w ogóle nie masz, chuda nie masz całego, nie? I friendly fire jest włączony. Kurde, No. ile wyleciało! Siemanko. Siemanko Chris, dzięki Siemka. za donację. Ty, Aniżek tego nie widział. Nie wiem, było widać za pierwszym razem na tym. A tu wyjebał, gdzie on jest? Tak, Tomek, ja widziałem stack swojej kurde donacji, wiesz? No była donacja, potem żegniem odświeżył. Ciulu. Tak, tak. Ode mnie też kurwa świeżałeś i chuja zobaczyłeś. Co, twojej nie było? No, to właśnie mówię o tym, no. A była twoja? Moja była jakiś, no tak, 1,5 miesiąca temu. O bo. Też kurde nie świeżyłeś. Jest tutaj kurwisko. Nie zajebał. Boś ty Chris na... w jakim Pracy prosto idą. Nie, Czekaj, kurde. Chujowa mapa. Kurwa. Chuja nie obrażaj. Nie jest, nie widać. Dobra, jestem z wami. Góra, góra, góra. O, dobra, to i tak pewnie zaraz na nowo dobijemy Ale nie, albo coś. teraz Banboy nie gromy na hardkorze. Za chwilę zagromy na hardkorze, to zobaczysz. No, to tego Eldorado zaproszę też. Powiedz. No. Spoko. O, to teraz Proszę. słuchaj, to pójdź tego hardcora. Lądujesz na froncie. Ja pierdolę, Puszczę, 48. puszczę, tylko czekaj, tego Eldorado niczego, muszę to znajemy, to jest przerąbany, nie? Tomek, proszę. O, Tomek jeszcze po prostu. Tomek, obejrzyj się, nie? No. Ja tam mam tamte 200 subskrypcji, nie? A tu do mnie wpadają te koledzy, co mają, rozumiesz, po 4000, 10 tysięcy jednego No. znów, co ma. I do mnie na live. I szukają wiertu od kopalni. Ja. Daj pozór, rozumiesz, bo cię ten pociśnie. Tak z tym, jak ci opie Banboy pociśnie, to obejrzysz. No wiem. No, ale dobra, no i teraz Nanek dalej, bo skończyłeś już, czy... Ja. Jak to było? Jak to było? Ale co? Nie, bo ktoś tam przerwał, a nie Koledzy, słyszałem no. do końca. No, że przychodzą ludzie z większymi tamtym. No. Dobra, poczekajcie, ja was zabrałem. Więksi Weź streamerzy tego. niż ja, dłużsi, o. Poczekaj. Nanek, poczekaj, weź zaproś tego Eldorado. Jakiego Do Eldorada? Pana społeczności. Chris. No to. Czekaj. No dodajcie za to jakieś. Nie, Daj mu Nanek. Domu. Zanim Nanek ogarnie kurwa tego. Cicho Społeczność być. Nanek. Nie no luz, fajnie, nie? Przynajmniej wiesz. Ja ci powiem tak, ci co tam się tym zajmują i widzą, że są jaja i są normalni ludzie i szczerze i się fajnie bajerzy, No, to każdy przyjdzie kurwa, nie? jasne. Normalny.
A łeb i chuj to chuj mu w ryj za przeproszeniem, że tam przetnę, no. Jebany. Żołnierz. Nie, społeczność. Społeczność. Kurde, bele, bo tu za dużo tych knefli jest. Zaś mi to wszystko... Kurde, zaś mi to przeskoczyło. Nanek, za spokojny facet jesteś. Hej! O, Nie uwierzycie. co? Nie wierzę. Kaś ty jest. Co się nie stało? Co się Dobra, stało? dobra, poczekaj, ja cię dodam do znajomych, zaproszę, bo to kurde jest znaki. Ej, no to se wleź na No, streama i dobra. se zobaczysz. Już mam offline. Nie. Dobra, zaprosiłem cię. Dobra. Dobra, i czekaj, teraz tak, społeczność, kurwa, bo mi to twój nick zasłonił, kurde, tego. Okej, znajomi. Dobra, dalej, to jest takie proste. No wiem, że to jest Kurwa, bardzo proste. Dobra, poszło zaproszenie. Ja cię wcześniej zaprosiłem. Jest to na streamie. Dobra, wbiłem. No. Co to ten Nightbot i na usuwo są te komentarze? Dobra, jesteś. Czekaj, hardcora mnie. Kurde, nie to odpaliłem, poczekaj, już sam odpaliłem, chwila. Sekunda i Manboy ma wyszukuję. większego. Dobra, niech ci będzie, no. Dołączanie do sesji. Dobra, poczekaj, znajdź mecz. To się wybierało, mecz publiczny, hardcore, tak? Dobra. Każdy jest okej. No. 9 gier, 13, 14. Oj, oj, oj. Oj, znalazło pięknie. Co tam u was panowie słychać? Ciekawego. Praca. Święta idą. No. Zapach pierogów, kurwa. No kurwa. Wszystko luz. Czekam na tą kurwę siłą. Zaraz też się dołączy. Pojechała szmata. A ty? Tylko ty na początku weź rozgotuj, a później się powiesz. No. A ty z Ja ci panem na popierdolę, dwór show. później się powieszę. Tak, tak. Na plac czy na pole? Dobra. Na plac, no. Na pole. Znaczy no przed polem, no bo jakby nie było, to może na pole obok, no. To na dwór nie chodzisz? Był za tym winklem? Co? Na dwór nie chodzisz i no na pole? Siema. O, Cornishon, siema. Liszon, chodź na koda. Nie mam Trzeba koda. go mieć. Poczekaj, a to za chwilę przyjdzie siwy, to pogramy w tego, Predatora. Bo siwy no, pierogi na razie nie. nie się na chałupę. Ja zapomniałem, że to Pierogi alkohol, lepiej już? kurwa. Na święta? Siema, kurwa, no. i Siema, lepiej, siema. Kurwa. No to jest siła, kurwa, ty wiozła 1,5 kg, 3 kg. Manboy, widzisz jak o co chodzi w tej grze. Kilo pierogów, kopie. Normalnie, kurwa. Pierogi zamawiasz, wieszasz się za Usiwego. latarkę. Pierogi usiwego. Siwy pieroga. Tak. Patrz jaki termin, że Skajcie dalej! Siwy, daj pieroga. Kamil. Co? To nie zabrzmiało go. Prawa. Trzymamy się! Patrz. Uważaj na mnie. Haj. Haj, mam Jak dać ci się pozdro. minął? No minąłeś się, Ja? pytam. Ej, ale faktycznie, jak już jest No. Audition, to może przejdziemy tego Predatora dzisiaj w 4. Może damy radę, no. Oj, sorry, Krystian, chyba Nie, granata spoko, nie spoko. był. On taki jest przepierdzielony? No, jest trochę OP. Chłopie, fajna jest. Ale tak, Zajebiście go fajne. zrobili. Tak, szczególnie jak damy kurwa na Uber, kurwa poziom trudności, zadowolony jest. A jego trzeba gdzieś szukać, czy on tak po prostu sobie jest? No wchodzi na teren. I on cię No. tam To wyłapuje, zobaczysz. nie? Jak w filmie, praktycznie tak samo w filmie było. I co, podoba wam się Nie? ta gra, ja? Na takiej podstawie robię. Ty Kamil, jeszcze tak przerwę, sorry. nie. Może byśmy sobie kupili dodatki od tego White Lance'a jeszcze. Nie. Na spółę. Zobacz, ja na razie To poczekam, jest aż jeden tam Kasia mamy, to- przyjdzie, wiesz? Aż co?
No aż na razie katra przyjdzie, bo na razie z kasy wypukałem całkowicie. No to ty Kuba, jak ktoś nie codziennie grenował i Kuba i wijają, tak. Sorry, tak ja było pierdolę, całe sorry. dobra. Kurwa. To Kamil, to suchy chleb pierdala, nie? Sina, siema, poczekaj, to witam się cię będzie. serdecznie. Nie, ale Co to, tam ale słychać? to wypłata w piątek Jak już tam mówię. żona? W piątek masz wypłatę? Tak, w piątek. No to zamówimy sobie, kupimy sobie, nie wiem, w piątek. Czy coś. John Cena, jak tam żona? Ile to kosztuje? Dodała coś o mnie. Nie wiem, Tomka pytaj. Tomek handluje. Czym? Pierogi? Kuba, czym? No, pierogami z marihuaną. Ty, ale nie, są takie pierożki. W Holandii. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Ci kurwa w Niemczech też zrobią ciapatę, kurwy. Te ile nam zostało jeszcze meczu? To se kliknij touchpada, to Daj to zobaczysz. trzy. Kurde, 7 minut, to ja się muszę schować. Bo mam bardzo dobre staty. Wyrzucić ich. Ej, mi chujowo idzie. Czekaj, ja się muszę wgrać. A czekaj, siwy ile ma do domu? No ma tam 3 kilometry. To pizza, nie kurwa dom. Dobra, dalej, A co, dalej. u ciebie Tomek pierogi siły lepiej? Ja. Ty Ciulu ciulu! zjebany. O kurwa. Kupujemy od takiej tam, takiej babki starszej, kupujemy pierogi, bo ona robi jak w domu. Kurwa A? w Polsce, wiesz. Chris, ty łobuzie Bez kitu, jeden. no, kurwa kozak jest, nie? Ej, a John Cena się pyta jako pojechał, żona, jak zrobił zamówienie. kazał Zrobił pozdrowić żonę. zrobił zamówienie takie, że kurwa musiał po robocie jechać dzisiaj jeszcze i odebrać. bo Oj, ta babcia, sorry. Kurwa, ale Kurwa, przyjedziesz kurwa, bo ją ze Plecy, plecy, plecy! Kamil, kurwa. plecy, dwóch tam jest. Wrogi pakiet wsparcia. Zatrzymaj ich. No ale to sorry, bo mi tego Dobra. wcześniej bidonek padł pod hełm, znaczy pod tego, pod lufę. Pierogi jest ciężko zrobić. Znaczy ja wiem, czy ciężko Trzeba zależy. umieć, trzeba umieć pierogi robić, naprawdę. Ja potrafię robić dobry farsz, ale tego, z czasem troszkę. A kurwa, jaki fart, ja pierdolę, to zjebał swojego. Tu też znam, nie? My. Tupimy. Po ilu kilach ty na swojej drużynie wyrzuca? Po trzech. Kurwa. Ej, A ja pierdolę, no i właśnie. W tym momencie, Boże, a kurwa, ja. wycześnie. Tomek. Dupy, no. Tomek, dobijaj jeszcze raz do nas. Chodźcie na kantora. Wyjebali mnie. Ba. Kurwysyny, no. Rzucą, zabijają się, no to mówię, no akceptujesz? Nie akceptuję, to nieprawda, kurwa, nie zrobiłem No tego. nie, kurwa. No mnie też zaraz wyjebią, bo... Też tak broisz? No zaraz przypadkowo granaty, bo już trafię swojego i będzie płacz. Kurde. To grajcie normalnie, nie? Kurde, dwóch. O, wypały świńskie, ale wam dupa zerżna. Dołączam. Wiadomo, nie możesz dołączyć do tej sesji gry. Mecz kupcie się dobra. No dobra, to zaraz gnoju. dodam ci jeszcze. Ja wiem, John Cena, wygłupiałem się. Ja się całe życie wygopiasz, ale to dobrze. A bo on teraz się zastanawia jako żona. No to kurwa, ja bym się no zresztą, nie wiem. Się zastanowił. Kurde, tam był jeszcze jeden. Ja cię kręcę. Kurwa. Kto to był? Kaś ty jest, Tomek. To? No tak, Ja tu gdzie na on jest? winklu. Ja tu na winklu stoję, widzisz? No, ja no wyjebali mnie, czyli. Reklamówka z Biedronki czeka na pierogi. Zaldika, kurwa. O jeba. Wyjebało mnie. O ty gnoju. Pa, i mnie prześcignął. Dobra, Co macie za mi gnój wypadek? mnie prześcignął. Kuźwa. Prześcignął. Ja, wyścignął mnie, oj. Dopiero mnie wyścignął, obejrzyj. Dobra, to już końcówka meczu. Tak, porażka. Ej, trzecie miejsce. Cofasz się do punktu dowodzenia. I na punkty przegrałem. A mam tyle samo zabić i tych, co ten u góry. Co? Ja chyba próbuję Donek! dołączać i nie mogę. Poczekaj, to zaraz. Ej, Dony, mam tyle samo punktów co ty. No, mnie też właśnie wyjebało. John Cena, co to John Cena pisze, że go tak, no, tym komentarzem blokuje? Próbujecie dobić teraz.
Ten wydany jest, a. Ej, John Cena, Tak, sorry. dobra. Sorry, jak mnie słyszysz, to sorki. Nie wiem, co ten Nightbot odwalo. No, Nanek kurwa dostał tego, Nanek dostał skrzynkę, to Czas. czeka Paweł. Dobra, dobijacie? Można tworzyć sposób. To weź ten stąd zabierz Kamil i poczekamy tam na ten może. Dobra, to dobijajcie teraz. A dobra, to was zaproszę jeszcze raz. Także od nich zaraz pójdziemy, dobra? Mhm. Czekaj, kto jest ze mną Ja drużyny? jest, Tomka musi zaprosić. A, dobra, Tomek. Okej, dobra, czekaj, społeczność. Jakiś Tomek. Jaki kurwa społecznik, co ty pierdolisz? To, że ty masz grę po niemiecku nie znaczy, że... A, no. Co ty mi kupisz się po polsku, chuju? Normalnie. Tak, pisze, powiesz się kurwa za jaja. No, sorry John Cena, bo nie O, wiem, no nie bo wiem, co jest grane o tym. Dalej gramy hardcora, czy może normalnie? Chodź Nie normalnie. no, chodź na że prawie byś wygrał. Nie kurwa, ja hardcore jestem strasznie słaby. Kurde. Dobra, dawaj hardcore. No chuj. Chciał. To Co ci bierzemy? powaliło. Wyjebało mnie, no. Nie wiem czemu. Tomek, kurwa, ja cię zaraz zajebię. To weź mnie pierw zaproś, to może nie zajebać. Nie? Siemano, Quickball, siemano. O, quickball, siemano. Dalej, dołączamy do sesji, okej. Chyba już jestem. Jesteś? Dobra, tak jesteś to. Więc Tomek siedzi tam, no to dobra. No. Słyszysz? Quickball pisze wam, że kod to nie na hardkorze. Nie, to zależy. Zależy od trybu. Ja akurat wolę zwykły tryb. Ja w sumie też. Dla mnie za dużo kamperów na tym. No. Jakie banboja komentarze usuwam? Nanek niby co robi. To nie, nic nie usuwam jego. Kościan. Dobra, jedziemy, misia. Pysia. Jo, jest, mnie się pysiło. Ta, ty zboczeńcu pierdolony. Ale Ja John mówię Cena, do co mojej, się tak dzieje? czytam Czemu- ten, to pisze czemu dobrze, a Ruda pisze do mnie, Odison, a Ruda do mnie Kurde, pisze, ty- dobrze Aj, pisze, no. nie? Ja tak mówię do mojej, znaczy, co to kurwa nic nie znaczy widzę. pysiu? Ona tak, Wiesz co mi to pisze? taki misiu pysiu, a? Ty kurwa Ruda zboczeńcy jebany, ty kurwa cię zraź jebana. Co mi napisało? Banboy, się pysi. Tak skromnie napisał pysiu tylko, wiesz. Moja no taki misiu pysiu. No wybij kurwa. A, czyli dużymi literami napisał, ale kurde co, go wywaliło czy co? Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie! Graj Nanek. Co ważna zgubiłem rzecz się Ruda. stała? Nota dostał pewnie. Gdzie ty Chyba byłeś? tego Nightboy bota wypierdziela. Mamy przewagę Weź go garnij, wypierdol mu kurwa Deathmatch. w lewą stronę. Się ogarnie szmata. Bądź ostrożny, strzelaj ostrożnie. Co tak pusto do chuja? Co ty się kampisz, Ruda? Kie kurwa widza. On go. Lewa. Nie, to nasz. Kosa. Już by były 2 kile na swoje. No. Ciągnij. Kurwa, pułapka. No, zapewne to się kurwa życie nie odnawia. Kurde, całą łupną. Dobra. A widziałeś co dodał tego, Mr. Black? No nie. Że sprzedają kurwa stary WW2 plus tego, plus Infinity Jakie Warfare. stare WW? Widziałem. W Sempaku. No tego, drugą wojnę światową plus poprzednią część. Ale koda, Dobra, ale starego. Tak.
No tak, od starego, no. To jest w tym nowym, sprzedają za 300 zł. O, No, trochę chujowo z ich strony, no ale... Ja Tam, też kurwa, Infinity Warfare sypią się w cały ogóle czas. nie daje. a co ja tam No mu dobra. ogarnąć? Kurwa, żrać mu nie dom i Lewy, ludzie lewy, się lewy, lewy, zachodzą lewy. normalnie. Dobra, idź. Co go tam by dał ogarnąć? No, Kogo? bo mi John Cena A, pisze, bota. że mu ogarnąć tego bota. Żrać mu nie dom? Już myślałem, że mnie... Oni się co z jednej... O, tu. Ja pierdzielę. Ale ten chuj mi tu uciekł. O ty kamperze On nie wierzy, że na to świński. mi nawet woje. O, Marcin dołączył już. Banboy bije do nas pogodosz z nami, przestań, ej. Patrz. Wszyscy. Kurwa mać. Kurwa Chodź. jebana. Ty gnoju zasrany cały magazynek w niego Ale jak? dobija. Kamper obecny. To jest czwarty. Kuźwa. Nie no. Łapłem go, cały magazynek w niego. Ale ty, czemu żeście ani nie dziękuję, Kurwa, ani znowu przyjdź mnie jebana ugryźć? pułapka. Do mnie No. mówisz? Ty, ja to dziękuję. Że to jest hardcore. jak tam Ja bym za się salę robi. dziękuję. Patrz. Nie wierzę. Kurwa. Bando, zbijaj na imprezę. Tomek, tak jak się z niej jakieś 20 minut pogramy i pójdziemy w tym auditionie, żeby nie siedział. No, no, no. Jasno. Co? Manek. Słyszysz? Ja idę tam walczyć z Predatorem, kurwa, bo... nie? O ja chwilę, pierdolę. Dobrze, jak ja, kurwa, refleks miałem teraz. Ale do kosa wysłał. Tak mnie zostawiać. Dziwne, że refleks na swoich masz szybszy niż jak na wroga, kurwa, to mnie też To. dziwi, nie? Zawsze takie. No bez kitu. No bez kitu, kurwa. Jak Czego mi nie raz wyjebać? Pomściłem go na niego bardzo. O kurwa. Lewa, lewa, prawa? Czekaj. Nie wpierdolił. Patrz tu, kurwa, mam. Daj granat. Na schodach nie wiem. Schoda? O, Nie. trochę, Sorry. Co to było? Kurwa. Sorry. Sorry. Dobra, spoko. Teraz mnie wypierdzieli. On strzony, kurwa. Uj. Przeładuj teraz, przeładuj, dobra, jest. No kurwa, kamper jebany. Jezus, chodźcie Ale wygramy to chyba. Przeładować. Tu leży kurwisko na ziemi, cel. To się wyjebie prawie. Następny kutas, widziałeś go? Ten na ziemi. O łapce. O kurwa, to nawyk. Ty gnoju. Słyszałeś to? Łap cfelu niemyty, kurwa nadek. Co za gnoj. A ja, dzięki. Kurwisko podmyło. Ale Kichol mi miał utargać. Ty, ale nawet live'a oglądałem No. wczoraj i kurwa ci powiem, to tam ładnie po nóżkach kurwa strzelałeś do nas, no normalnie. Jeszcze potrzebuję Nie? 5 To kili. dobrze, nie? I mam zadanie, No. zadanie zrobione. 4. Ja tam, bo mi tak w głowa tak nie, ale tak po nóżkach to lubię, wiesz? Pan, dajcie mi jeszcze 2 zabić. Pany, 2 potrzebuję. Zwycięstwo. Kurwa mać, to muszę... To będzie co, pany, muszę zagrać szybko jeszcze jeden mecz, Tomek. Jeszcze jeden... Łukasz, jeszcze jeden mecz, dobra? No spoko, ja sobie Blackfire gram na razie, spokojnie. Bo mi brakuje Czekaj, 2 podobno chwili, żeby pan tego... bo ja mogę mi spać na mecz. Dołączam jeszcze raz, bo mnie wyzyskił. No to spoko. Nie mogę dołączyć.
Nie mogę dołączyć. Słyszysz, quick pull zaś tego BF-a tam będziemy żył. No, to tam ładnie wiecie, żeby było. Skończył się domyślny mecz tam? Tak. Co, wywaliło cię? No dobijaj, bo- dobijaj teraz jakbyś mógł, dobijaj. Bo Przez trzecie imprezę najlepiej. zabiło o moje kulaki. Przez imprezę najlepiej, wiesz? Próbuj. Co bierzemy? Ale Banboy co Texas? mój cofnąć? Gibraltar zagrał. I to dobijecie czy nie? Ty, Kamil, wyślij Banboyowi zaproszenie. To poczekaj, te wszystkie zabiorę. Zabrać wszystkich i Poczekaj. te. Nie A mogę. impreza jest zamknięta? Poczekaj, dobra. Czekaj, Nie, to otwarta chyba. jest. To ty, Otwarta. Warto. nie Otwierałem. poślijcie zaproszenie. Tylko wiesz co? No i przecież to... Ty mówisz, że ja Banboya w znajomych nie mam. Weźcie go zaproś. Nie, To takich jest rzeczy nasza nie gadaj córka. na live. Jak ty Banboya możesz nie mieć znajomych? Jak on już znajomych może nie mieć, no. O tym. To zacznijmy do chuja. No co ty kurwa? My tylko z gwiazdami. Dobra, jestem. Dobra, też. Chciał go kurwa z majomych też. Tam jak wypierdalaj z tego chwila, będzie przerywał. Ej, co mam tu wpierdolić? Coś muszę pieroga jebać. Pani ma go. No to też. Kurwa, ta babcia jest zajebista. Nie, co Banboy powiecie, bo nie wiem. No to... Nie ma go, nie widzę tu. No ja też nie widzę go. Dobra, to odpalać? Bo nie wiem. Mam odpalić? To nie ma. A, no też. Dobra, to odpalam, dobra, standardowego. Aha, Banboy ino do gry, dobra. Nie chcę z Co? nami Banboy gadać, padł ino do gry. Aha. Czyli z tobą też nie chcę gadać. bo... No. A, do mnie dołączył. No dobra. to co to kurwa? O Jest nie, tutaj, czy nie nie ma? ta mapa. Okej. Ja tej mapy kurwa nie widzę. Ej, chyba nie dołączył. Dla snajperów. Trzeba być grypsował kurwa, siedzisz pod jednym pokojem, kurwa, jeden mówi, a reszta nie. Aha. Ej, z hostem się nie umie połączyć. Panowie, Call of Duty. Co zrobisz? no... Czekaj, chyba, że zrobię tak. Dobra, jest. Ale nie, Ruda. są dwa miejsca. No, to już... Jesteś ruda w ogóle? Aha, ty go zaś kurde nie Sprawdźcie broń, zaprosisz. polujcie na wroga. Nie to on. Daj czas! Na kucaka, tak? Wiecie kurwa gonia już. Społeczność. Płeczniaki kurwa. Ale jest, Banboy cię połączył, jest. Jest? Pisze, że połączony. Napiszę, że połączony. No. Leci kurwa. Widziałeś to? Nie widzę go tutaj. Kurwa. Siedzę na górze. O, właśnie. Tak jeszcze. Dopadł. Ładnie. I sobie huknął. Dobra, zrobione zadanie, dziękuję. A jest! Co za chuj tam się nie? Jest. Uważaj Nanek. Aj, Jest na w górze. miejscu. Na górze był tam jeden snajper. Na górze. Drugi zwiadowca Nie wiem, jest to ty w byłeś? No właśnie mnie już zajebło 2 razy kurwa ten chuj właśnie. Wiecie o tym, że gram na normalu pady? No to jest cywilnie. Kurwa. Na co gramy? Na normalu. Ach. Dej ty. Jest siedzi tu. Kurde, to jutro mogę strzelać w nich jak głupi. Nie, ale nie, powiem ci, że coś innego, bo zabiłem ich 2 strzałami. Ja, on mnie teraz jednym normalu. zabił. No i w to się gra kurwa, zajebiście. a nie Przestań. to. Kurde, Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga.
Ja ci podam. Nacierają wzdłuż trasy dostaw! Kurde! Pierdolony. No co za faja tam Ja kurwa pierdzielę, snajper ty, na to tym musisz sercu. całe obejść, żeby go z dupy... Dlaczego kurwa obejść z jednej i z drugiej strony? Opie, no Kurde, co to jest, jebane rozumiesz, wytępy. za tym? Tu powinni zaraz opie wywalić te Wrogi snajperki. zwiadowca jest w powietrzu! Tego kurwa tu podejdę, czekaj. Sorry, banboy. Jest góra, siedzi tam. Kurwa. Ty, albo będzie... Ty, albo rozumiesz, robimy tak, że nas będą wyrzucać. To już mnie teraz zaszczelił paczek po górze. No co za pały. Ej, ale chyba serio kupię tego DLC do tego koda. Wow, wyjdzie. 11 osób? Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Ja mam tego. O kurwa ile tu ich przed wyszło, ja pierdolę. Dobra, w drzwiami wyjdzie. Już postrzelaliście się? Widzisz, i taki gnój snajper punktów nazbierał i to może być. To może być. A tu chłopie... I zaś! Ubijcie tego snajpera, tak że bombana dejcie. Co za gnój! Na tej mapie tak snajpią, Ja pierdzielę! że to masakra. Już do mnie szczylo gnój obesrany. Zrobiłem to snajpera. Już wam mu się dziennie powinna baba z cyganami puszczać. Dobra. Kurwa, znowu Kurwa snajper. za mną go uważaj, za tobą jest Eldorado. Nie mnie ubił. A, zaś ten gnój z innej Dobra, strony. leży. Dobra, leży frajer. Znowu jest tu górę Ej, ten. Godą ci, na respie powinien ktoś stać przy nim i opie coś się innego Ej, ile pojawi. ich tam na górze siedzi, to masakra jest. Ale no ten snajper jest kozak, nie? Siedzi, pierdolę. Góra. Ja gdzieś nie... Siedzi tam, no. Jest ten jeden cały. Kurwa, walą do mnie. Nie zdążę. Ale powiem ci, że ta mapa jest chujowa, nie? Nie nagrywaj tej mapy. To typowo snajperska mapa. To nie jest typowo snajperska mapa. Kurwa. Nie stosować snajpy. Proste. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu! I normalnie taki idiota Nie. gnój zastrany psuje ci całą radość z gry. Tak. Spokojnie, powinno być. No ale każdy gra jak może, no. Jeden kurde tak. Drugi nie Jest potrafi. tu, kurwa snajper. No nie wierzę, chłopie się przekładał, no Kurwa, no. drugi. Dobra, mam go chuja. Gdzie Nie ten na schodach drugi? się... No to jest ten, to jest ten. Dobra, pojebałem go. A, kurwa. Poszedłeś do przodu, myślałem, że już Nie strzelaj do mnie. zajebałeś go. O, granatem wyjebało. Długie tam na dole, nie strzelaj do mnie. Nie chcę przyjdą. O czekaj, nie chcę przyjdą. Nie mogę, Lanek, co ty kurwa. Kuda snajper kampił, aż mu pułapkę zniszczyłem. Ruda, czekaj, kurwa, bo zobaczcie, ktoś tam goni, no. Dziękuję Oj, Tomek za znowu wsparcie, snajper. tylko tak fajnie byśmy przed Predatorem kurwa grali dobrze. No, z Predatorem ci nawet mogłeś powiedzieć. Ten, tak? To gra się kurwa. Lewa. Kurde, Dobra, ubił jest. mnie, tam Dobra. teraz 4 wlazło, a tak... Dobra. Prawa, zaś Ruda. snajper tam wlazł. Dobra, leży pałej. Uważaj, u góry. O, Góra. granat, kurwa. No jest super. Ktoś go zacił. Ach, snajper, kurwa. Jest. Kurwisko. No, no. Nie mogę tej mapy, nie mogę. Ja wam powiem tak, że mam szczęście ich wszędzie znaleźć, ale nie mam szczęścia ich rozjebać, kurwa. Z tyłu, Lanek, zajebałem go. To tak najczęściej jest takie. A nie mogłeś trochę szybciej? Patrz. Nie, Ej, nie jestem Jeden taki do szybki. Nanek, Świat w powietrzu! Szuka celu! Chodzi wam na górę, nie wiem co tam jeszcze jest. tak. Dobra. Idę, kurwa, osłonię. Kurwa, tutaj. O tu, Jurek. No, Prawa. na górę. Od przodu biorę na stronę rochu. Dobra, plecy to zrobić. Poszedł na górę. Zauważono Co wrogi tam? pakiet wsparcia! Zatrzymaj, zwiadowca jest w powietrzu!
Nie no, ten snajper tam to nie ma. Kurwa, na górze snajper jest, panowie. Jeszcze Krzęgów znać, ale potem. Dobra. O! Porażkę to mi pierdzi. Nie no. O Co to nie! jest za wynik, kurwa? Co to jest za wynik? 11? Ten snajper pewnie będzie na tym Zobacz. Ej, ale potrafi grać, to widać, potrafi grać, nie? No i tam ja nie mogę go trafić. Ej, chłopcy, No, Banboy no, no, to no, był no, snajper chyba. Dał wam wciery. On by sobie w nogę strzelił. To co, Tomek, idziemy na tego? I na Tak, imprezę tak, i... tak. O, wy obuzy, to No. do mnie nie przyjdziecie. No nie wiem, Ej, codziennie dostałem programili. skrzynka, za co? A nie wiem, chyba za kurestwo. Dobra, to ja tego... Dobra, to ja palny wychodzę i tak Ja robię też sobie się tego. Było miło Dobra, poznać, że odliczo, ja wiem. weź zrób drugą imprezę. No już moment. Dobra? Masz tej wody tyle, kurwa. Dobra. To ja ci dziękuję, Nanek, w takim wypadku ja za też grę. dziękuję. Nanek, ja cię to i tak jeszcze obcinam na live, tak Dziękuję, że żeście mnie zostawili i w ogóle. ale weź mnie nie wkurwie teraz. Kogoś pierwszego poznał, mnie czy Kamila? No ciebie kurwa, Lanek, oczywiście, że ciebie no. Pierwszy kurwa byłeś kurwa na live, któryś grał w tą frajerską grę kurwa, No i nie? co? Zjebaną. A teraz idziesz do Kamila. No, dlatego subskrypcję jedną. Ja nie idę do Kamila, ja idę grać w swoją gierkę kurwa, to jak ten to zapraszam. Do mnie na Dobra, live'a. idę zakładać Nie, imprezę, no wykluczę hej, na za razie. Biera cię pod uja. No nie, no nie. No nie, to wiesz, że ze mną to jest jak z małym dzieckiem, raz podkulisz. No, ale tak to jest okej. Nie no, po prostu. Gramy dalej, czy? Ja gram jeszcze. No. Chłopaki grajcie, bo kurwa, no nie zostawiajcie jeszcze wy tego Nanka. Bo ja się już podepnę kurwa zaraz. Nie, spoko, damy radę. Dobra, to pozdrawiam, nara. Banboy No, napisał to- noby. A Dony też poszedł Jakie gdzie on noby? poszedł? No to uciekali od nas. No ja pierdzielę, ej. Czekaj, bo to nie jest zaproszenie, a muszę to zapuścić teraz? Czy jak to mam zrobić? Ja podejrzewam, że wstydzę się z nami grać. To. Tak. Chłopaki. Nie, śmieję się. No dobra, to co? Szukamy coś. Jest tu Dony, czemu on poszedł? A nie wiem. Jak ja go zaproszę? Kało mi cię. Dobra. A Joa też jest, nie wiem czy grał. Kto tu jeszcze growy ten? Banboy może grał. Weź w to grają. Dobra. Ołki, dołki. To co, wybieramy coś.
No, wybieraj coś No tam. to co, jademy na tym hardkorze czy nie? No dobra, Donek, może gdzieś ty być. uciekł? Halo? Halo, No, gdzieś halo. ty uciekł? Ja myślałem, że wy już kończycie Znaczy, też. nie. Idę. No to dawaj, no to kto jest tam mistrzem imprezy? Czekaj. Janek, wybieraj coś. Ale daj na normal chyba, nie będę mógł wrzucać przynajmniej. Hej, co są te mecze? No, fajny mecz masz, to tam znajdź mecz. A jak nic sam nie lubisz, to L2 wcześniej będziesz miał. Playing to jest coś takiego. Czekaj. Siema. Manko, grosz wkłada? Siema. No, dobra. No to Janek, dawaj normalnego. Ale nie umiem włączyć ten. No ja nie mogę. A, bo ja jestem, No. dobra, kurde. Czekaj, a ja dołączasz jeszcze, czy? No, już uruchamiam grę. A ty dołączysz, ja? Nie wiem, czy Banbo jeszcze dołączy. No ja go w tym, na znajomych nie widział, tam chyba jest na ukrytym. Kurde, urlop moto. Ukrywa się przed tobą, co? Może nie ukrywa się przed tobą. Aha, spoko Marcin, spoko. Tak, możesz to Marcin, to wpadnij do nas, wiesz? Na ten, to najwyżej będziesz bez imprezki grał, no trudno. To kto tam jest z tym? Kto tam dołączył? Ja, no tylko czekam na dziewczynę. Tylko mi wyślijcie No, zaproszenie. weź go tam zaproś do tego. Bo ma znajomych. Przez imprezę ja jadę. No, jak będzie. No to spoko Marcin, spoko. To spoko. Dobra, to ruszamy, nie? Czekaj, no skrzynka obejdę. O Boże. Już? Okej, jeszcze jedna mi została. No dawaj. Dawaj, Janek. Epicki sprzęt! Dobra, ja gotowy. Mhm. Dobra. Masz, ale nie masz kurwa. Bo ja. Ej, czekaj, stójcie no. No. Jeszcze jedna rzecz. Mamy dwa kropce, dwie kropki. Marcina muszę. Ach, nie tak. Społeczność. Jestem na liście mistrzów. Czekaj, bo takiego Marcinowi zapraszam. No też pisze mi, żeby zagrał. Spoko. On wchodzi do imprezy, czy nie? Co? Nie, do imprezy akurat nie chcę.
No dobra, wszyscy? No chyba tak. Mhm. To lecimy. Czekaj, on wpadł do drużyny? Jest, dobra. Jest, oczywiście. Nie, tylko oglądaliście panie? Borussia Bayern? Już dołączył, dobra. Ja patrzę nie- na końcówkę. 2-1. No, dla? Bayern. Ale końcówka była nerwowa taka, że przycisnęli, Borussia przycisnęła. Kurde, zaś. Minus jest? O nie, znowu tak. Ej, to wyciągnął z tego. Nie, dobra, już tak. Ej, na lobby to może nie będzie tego Czekaj, snajpera. kurde, Banboy nie umie dołączyć. Tutaj tak jest najpierw. Nie zdarzyło mi się, żeby już snajpera nie było. Chłopaki, Co? Banboy chciał dołączyć. Sprawdźcie broń. No i bija. Nie wiem, czy jeszcze dołączy teraz. Czekaj, Ostrożnie, strzelaj ostrożnie. jak się rozpala? To wyjdziemy po tym meczu, jak Nie olej, to kurde. Nie zapraszam. Spróbuj dołączyć, Banboy. Są koło stosu drewna. Może być full. O nie. Co to za friendly fire? Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. Gdzie oni kurwa są wszyscy? O, oczywiście snajper. Dzień dobry. Spoko. Banboy, dołączaj. No, no, jak nie chowaj się. Ponosimy poważne straty. Namek, No i kampisz. co? Od czasu do czasu można. A na snajperów nie ma. Zgubił mnie. Namek. Kurde, ale zryta jest ta mapa. Co tam się dzieje? Snajper. Dla mnie tak najgorszą mapą jest ten statek. Pod spodem z tunelu. Kurwa. Potrzebujemy wsparcia. No. Kurde, znalazł mnie. O świnia jedna. No i prawda, to było nie tak.
Mały impet! Kurwa, porażka dla mnie teraz ta mapa. No jest dupiata. Nie się kurwa nie ruszę, tam mnie snajper pierdoli. No. Nic na to nie poradzisz. Kurde, gnój taki. Dostał się. Oj. I chłopaki. Co ja wyszłem? Drogi zwiadowca jest w powietrzu! A ja nie mam ten snajperką przyjął. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Kurde, co za tłuki. Jakby się tam zmieniło, Bambo u góry siedzi na tym. Z przodu działa! Kommt aus der Deckung! Kurde. Za paruwa. Ładnie Jak? banboy. Zobacz jak banboy ładnie. Pucuje pięknie. Ja w brzuszkach siedzi, kurwa, tych budynków tylko. Nie wiem, szuru. Nie wiem, jak on tego raz zginął teraz. Nie dał, kurde. Czapkę. Scharfschütze! Deckung! Danach beschäftigt sie! Świat szuka celów.
Zwiat w powietrzu! Z przodu działa! No. W tylnej części Gustawa! W okolice komory! Jeden. Świetna robota! Słabiutko. No, no. Kurde, Dony, aleś to wy... Ja cię kręcę. Co? Aleś to wykasował. Ale 22, ładnie. mogę wyczepić. A czemu ty masz kosa? Nie kurwa zdrowie. Tu na tym mamy w początku kasę na kodzie. Co mówisz, no? Nie, już mam go. Nie, cały tydzień nie, chyba od wtorku albo od środy wiesz. Albo od dzisiaj, albo wczoraj, tak. Ty z nami jeszcze grasz? No gram. Cały czas. No jak nic nie mówię. Teraz dopiero. Manek, No? pisałem do ciebie specjalnie zryw. Cieszysz się? A, to wiesz co, ale to musisz... No... Spoko. Ale teraz w BF-ie też musisz w barwach zrywu grać. A to mam od początku BF-a. A, no to dobrze. No ta mapka jest zajebista. A jako teraz gramy? Ach ta! Ja ci powiem tu w becie, że grą i tu tylko szczelby. Nie było mocniejszej broni. Ale pozmieniali to wszystko. No jak wszystko było jak gramy, to pompa akurat powinien wyrzucić kartę. No ale nie wkurwiające to jest chyba. No. Ale BF jeszcze one mają taki zasięg, że się w głowie nie mieści. No w BF to mnie kurwa pompa wkurwiała, że ja pierdolę. A w BF-ie? Tam były słabe pompy. To nasza chwila chwały! Też tak macie, że jak już full auto rozpędzacie, to nie możecie przesunąć celownika w prawo ani w lewo? No mam to samo. Kurwa ta pułapka normalnie jest kurde no. W ogóle ich nie widać, tych pułapek, nie? No, to jest wkurwiające właśnie. Cholera! Koniec amunicji! Dajcie ogień zaporowy! Kurde. Już mało nas jest. Ja! Strzelam w policzkę. Kurde, ja bym teraz Czechów bił. No. A.
W środku jest. Na górze. Nie ma. Skoczył. A nie, to dalej. Kurde. Oni po asyście. Jak punkty potrzebują. Punkty są ważne. Nie wstydź się. Tu, tyły, plecy. Z czego to wiem, ale bang, jakiego granata rzucił, nie wiem skąd to pułapka. Kontrolujemy bitwę! Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Łuk się z radarem! Kurde. Czekich było. Nie, zmieniam to broń, bo to już kurwa śmieszne się robi powoli. Zauważono A jednostkę czym zwiadowczą grosz? Czym wroga! bierzesz? Barem kurwa strzelam teraz. Najlepsza chyba broń w grze. Bar? No najlepsze, ale No, zrobiłem prestiż teraz kurwa, nie mam tych swoich ulepszeń, nie? ja mam w sumie wszystkie bronie już praktycznie na drugim czasie. Nalot Azon jest w toku! Ja nie wiem, od którego levela jest ten bar. 52. 50, 50 czy 52? Drugi. To gdzie ja tam? Muszę sobie paczkę Nanek, stój to pilnuj mnie, paczkę będę rzucał. Weź ty. Pakiet wsparcia jest w drodze! Broń strefy zrzutu! Tu nasi idą. W oknie. Ubił mnie. Ja, Ubił cię czy jesteś? nie. Zabiłem tu jednego, ale nie wiem czy jeszcze jakiś tu jest. Atakuje bomba wroga! Kryć się! Zrzucam bombę Azon! Kurde. Ja nie wiem, ja muszę zmienić to, żeby się punkty zapisywały. Nie wiem, która to perka była. Ale to wtedy możesz tylko użyć się jeden raz kartę na mecz. Jak weźmiesz to wiesz, nawet jak później będziesz zdobywał dużo punktów, to już nie będziesz mógł użyć perka i tak. Więc ja nie wiem, czy to takie... Kurna. Ach. SSJ2. Znowu tak było. Super Saiyan. Kurde, tam się gnój skampił. Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Do bunkra idzie dwóch. Kurde, zaś mnie ubił. Znowu ta pułapka, no ja nie wierzę w te pułapki. To się dzieje. Ach, Wycofać się! Odwrót! Odwrót! Miły dzień. Barbak. co to jest teraz za karabin? Co on strzela? Bar.
bar właśnie to jest. No on powinien być od pierwszego levela. Potrzebuję tych kurwa kuli czarnych, no i ten bar jest zajebisty, nie? No wszystko wchodzi. Kilka kuli po gościu. A na zwykłym tak chujowo. No ale to rozumiesz, powinno być godem ci od pierwszego levelu. Dobra. Co tam ci się stało? Jo, ta nic. Nic? Nic. Myszka mi się jakaś straciła. Dobra. Mam kulę. Dużo kasy, gdzie muszę być w czepku biegała. Co? No. Być na basen leciałabyś. Graliście ogólnie zombie już, czy nie? No grałek. Nie grałem, no. I jak wrażenie? Dupy nie urywa. No. To znaczy na Standard, pewno trzeba nie? mieć skład, trzeba mieć na pewno. No. Z randomami to. No i kogoś kto ogarnia to, a nie Pamiętaj tak o bez sensu treningu, biegać. chcemy być To z jest, ciebie dumni. to jest jakoś ta nowa mapka, nie? Tak. Mhm. No ale kupujesz premium, czy nie? Do koda, jasne. Łamiemy ich Ja mam. opór. Może i to kupię. A jeszcze nie ma, nie? Premium. Jest już. Nie no, możesz kupić, ale jeszcze nie ma żadnej edycji, ale chyba... No dzisiaj jest, już jedna jest. Jedna mapa już jest. Jaka? No zobacz sobie, widziałem się coś na... Jakieś typki grali już. Trzeba kupić. No serio, zobacz Ale sobie. to nigdy nie było tak, że w kodzie po jednej mapie wychodziło. Tylko 4 na raz. Nie wiem. Musisz zobaczyć sobie. Może ten będzie, nie? A powiedzcie mi, w Black Ops już ten... W Black Ops już dali te wszystkie, czy jeszcze nie? To jest Black Ops już, da? Ale te wszystkie premieniowe... Premium. A to nie dodatki, to wiesz, jak będziesz miał Season Passa, no to tak, ale Mhm. tak wchodzi ci, czy za darmo go dali, czy jak? No. No co, to nie pieniądze, z tego mają za dużo, żeby dać za darmo. No ale trójka, ten... Black Ops już żaden nie gra, nie? No ja już dawno nie grałem w Black Ops. Ja jakoś ostatnio łączyłem, to tak już... Nie Jak się to grało, samo. to był fajny, ale jak teraz się No, włączy, no. to taki jakiś... Dokładnie. Kurwa, wszyscy w domach pochowani. Na kampie. Dany... Był tam gościu? Tam z przodu dwóch leciało jeszcze, jedno wygubiłem jeszcze z dwóch. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Return aircraft in the air. Się taki kurwa, ale tak położę. Kurde, ubił mnie gnój jeb...
Nie powiem co. Ale siedzą w tych domkach, ja pierdzielę. No, w ogóle zero ruchu, nie? No, wiesz jak to dzieci grają, to co ty chcesz? O tej porze to już hamburgery grałem. Ja to tak Hamburgery? lubię. No. Ubił mnie. Mr. Black, siema, w czas żeś przyszedł, kuźwa. Ale witam cię, siemanko. Troszkę w czas żeś przyszedł. Już ile? 1,5 godziny. Live. Długo dzisiaj grasz? Nie wiem. Jak ci siły jest brak, nie? No. Uważaj, ktoś wam tam plecy chce zrobić. Jest to? No. Kurde, w oknie tam! Ej, plecy! Kuźwa, jak mnie to drażni. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się! Ale ogólnie ten chodzi fajnie. Ja, ale drażni mnie to, kurde. Musisz pograć po prostu w niej. Ale ile to mogę grać? 200 godzin, 300 godzin. Też musisz sobie broń jakąś wiesz ogarnąć, która ci będzie podchodzić. Wiesz, Ale to wiesz, to też zależy od dnia. Naprawdę, to też zależy od No dnia. tak, to dużo. Bo ja mam taki dzień, że Ma... mam taki dzień, że 30 napierdolę ich, nie? Killi na każdym meczu, a jest tak, że 10-15, nie? Ej, faktycznie, Ja kurwa, miałem. wszyscy w domkach. Ja tak wczoraj miałem, co się odrodziłem, to kurde lupa i ciągle leżałem. No i... Ale już się tak zrealizowałem, że musiałem wyłączyć to, bo pad mógłby być skakany. No, nowy zapakowany leży. W razie co byłby zapasowy. I że można skakać. Nalot Fritz X w toku. Mikołajowa chyba. Kurde, teraz w tym, kto nie grał, w ogóle jest już taki, kto nie grał w Horizon Zero Dawn? No, ja grałem. Dobra, gierka. Ktoś, no, Ja nie grał w Horizon. Daję to. Jest teraz Bananek. za 19, za Kto mnie ubił? 100 zł? Nie dalej chyba 100 zł. Będzie 19 funtów. Wam gdzie mieszkasz? Tak. No, ja też. A w jakim czaczce? Słucham? W jakim czaczce? Znaczy ja mieszkam w Irlandii Północnej. Znaczy no, należy do Anglii, nie? No tak. No, Jeszcze jeden zapłacę. Ale już trzeba. Mamy 2 lata i to z pieprzem już muszą wrócić. no ja 3 lata. Prawie dłużej. Ostrzał z baterii pierwszej. Pozycja celu potwierdzona. A jak tam biurole ogólnie mają nastawione do Polaków? Wiesz co, w moim mieście spoko, nie? Nie narzekam. Naprawdę. A znaczy oni są ogólnie to inni. Kaj ty mieszkasz w Irlandii? Inni są. No, w północnej. I co tam do Polaków? Miałem jakiś problem? Nie. No co ty? Irlandii. Wiesz, Nie, jak się Polak Angola jakiś trafi... bardziej to. Tak, jak Polak jakiś trafi chamski czy coś takiego, wiesz, no to wiadomo, nie? No takich też nie brakuje akurat. No, ale wiesz, tak to No bo spoko to takie jest, nie? debile powyjeżdżały, co w Polsce nie miały roboty chycić, wiesz? Tak, Dony, idź tam od tyłu, bo tam No. gościu wleci, idź. Idę. Fuck! takie przykładowe Janki, kurwa, nie? No. A, No niestety jest taki. ja nie wiem, czy to Janki, czy...
Nie, no w domach siedzą, no kurwa. Chyba sam do domu raz pójdę. Naprawdę. Czegoś tutaj kurwa siedzą. Dobra, ja Ale chyba nas podziękuję, wiesz, pizdą żeby mnie teraz spadochroniarz wszystkich. kupił. On wszystkich nas robił tam. Próbuj sobie Manek z pepeszką podać. Czym? Pepesz. No małą, pepeszką wcisnął. Ale to nie wiem, co tam ja nie wiem. Pierdolę, idę do domku się... O, no, Ja już nie zdążyłem. Zobacz się, przygotować się do ataku. Ale Matko przerąbane boska. cię. No tam to na kampu i to grubo. Ale nas powyciągał. Nie wyszli dzisiaj. Ten nam taką zrobi. - 33 do 2. No i powiedzmy mnie, że on biegał po tej mapie. Czy mecz ci się podobał? Nie, nie podobał mi się, bo przegrałem. Czemu mi się miecz miał podobać, jakże przegrał? Nie rozumiem. Dawajcie, USA. Nie, to jest najgorsza mapa na świecie. Czemu? Nie wiem, nie lubię jakoś. No to może być, tak. Co, No, USA? dobra, nie będzie. No. Realnie, Fajne jest. kampery, Janek. kiedyś kampery, kurde. Janek, Godziny są. skampisz się na respie, kurwa, i wszyscy twoi. No. Killer Dony 9-2. No. A ty jest do Ony, a on jest Dony. No. Janek, prezenty kupiłeś już czy nie? Nie. Co sobie kupujesz pod choinkę? Co? Co sobie pod choinkę kupujesz? Nic, bo nie mam kasy. Karneta wygiel dostał. Nie mam kasy, nic nie kupuję. Może grę sobie kupisz, co? No, kupiłbym sobie chętnie duże rzeczy. Pada by sobie kupił inne pierdoły, ale nie mam kasy. Ruchy, wyeliminuj wroga. Pada, powiedz ten pak. No bo to nie jest rozwalone. też dostałem, także. No. Bądź ostrożny, Ale strzelają. kasa mi się skończyła i... Znaczy mam tam jakieś ten, ale to tam moi kupię jakiś prezent. Ja sobie myślę Battlefronta kupić, ale nie wiem czy jest sens. Kurwa mać, już się zaczyna. Ja A ci powiem, to z pierdolę. tym Battlefrontem to tak Ej, dziwnie kurwa. trochę. On... Minuta gry już się zaczyna, już jakiś kurwioż. No, ale spokojnie. No stresu. No ale ledwo co wyleciało, jak rozumiesz, i już snajper. No bo Tego by też trzeba uszczelić. na tej mapie jest za dużo snajperów też. Zajebałem No ciebie, więcej Janek. się gorzej wydaje. No, Tam wiesz, jest, tam taki jest. się chuj, taki się wceluje kurwa od razu, no i słona się. No, nic nie robisz. No patrz, ale ja odwrócimy. No zginij. No ile ci trzeba? Mamy przewagę taktyczną. Strzelajcie dalej. No co ten jeden jest nieśmiertelny, ten tekst kurwa, ile do niego trzeba strzelać? Nie wiem. Nie no, na dwóch sobie nie poradzę, no. Czemu? Janek, nie poddawaj się. Walcz do końca.
Kuźwa, gnój mnie ubił, nawet nie zdążyłem nic zaszczepić. Ej, za chwilę tak będzie, rozumiesz? Oj, kurde. Ej, ja bym proponował tym Ale nie wszystkim widziałem w ogóle snajperom... Van Boya teraz tutaj. Kurczę, stał sobie, ja go nie widziałem. Wow. Ale na respie się chyba traktuje wszyscy. Chyba 4. Jebnie. No ja ci tu cenę kurwa wziął. Nieładnie. Ja pierdolę, ile tu snajperów jest. Kierowca jest w powietrzu. Chyba wszyscy już nie pograją. Nie wiem jak wie. Co więcej, jak nie wystawiasz. Co ty masz za broń? O Banboy, normalnie. A Banboy? Padł, a 2 mecze. 2 mecze z wami zagrał. Kurwa. Uwziął się za mnie, bo naprawdę. A to on ze snajpy? No. Banboy, daj pograć, chłopie. Ale to na ciebie? A o ja, czy nie? Kurde. No, na mnie. To trzymaj go tam. A on jest. No kurwa, jego streamy oglądam, a on mnie tak załatwi scenę. Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. O panowie, chyba wróciłem do swojej formy. Potrzebuję pomocy. Gdzie jesteś? Mów. Gdzie jesteś? Na respie patrzę, rzuciłem, to nie wiem, gdzie na kogoś. Uważaj, No, bo tam ja jeszcze się jest bardzo jeden. Uważaj! Kurwa, wali snajper do mnie. Dobra, mam. Nalot Fritz X. To piąta wieżyczka. O, olej kombi. O kurwa, 4 gdzieś ode mnie. Kurde, w końcu mnie ubił. Kto mnie to ubił? Oj, wątki dostało. Są przy baterii przeciwlotniczej. A nie widzę, kto mnie ubił. Kto mnie ubił? Wchodzę do budynku. Nadlatuje Wysoka. bomba wroga. Kryć się. Jeb, zaś mnie ubił. Ale skubany, to ja cię z tej strony. Kurde. Co to loto? No Banboy, znowu namusiałeś. No nie. Świat w powietrzu. Szuka celu. Banboy chyba łapiesz unsuba ode mnie. Naprawdę. A jak ten świat Ale mi to dostanie, wybiło do nie góry. może zrobić. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nadciąga ostrzał wroga. Kryć się. Snajper jest dany u góry. No widzę, właśnie widzę. Jeb, mnie nie zdążyłeś się ruszyć. Czekaj, ja się mu tam wystawia, a ty go weźmiesz, skasujesz. To dostałem No, od... Ale jaki ty taktyk jesteś normalnie. No stary, ja godu ci. Joby... Kuźwa Napoleon taki. Ty się wystawisz i go zawał. No nie. Ty się tak nawet może nie wystawisz za bardzo, kurde, bo... Kurde, ubił mnie! Co za gnój? Idźcie tam, chłopcy, przebijcie się na drugą stronę, tam jest ten No snajper. właśnie, przebić się kurwa nie mogę. No to chodź za mną, chodź tu, ja ci pokażę, chodź. Wiecie, bo jeden kamper w środku siedzi. Muszę go wyjebać. Kurde, bele. Nie chcę już przeklinać ostro, bo już tyle rzeczy urwałem. Do głowy. Nadlatuje bomba wroga. Kryć Ale się. jak on mnie zginął, no. W niektórych to trzeba tyle strzelać. No właśnie, ja nie wiem co jest grane, ej. A ten co tam miał za broń? Banboy, co to za pukawka?
Hej Dony, jak uszczelisz Banboya, to ukradniemy mu ten pistolet. Chris, No, tak samo. Jak Banboya bachniesz, No to... właśnie poluję na Banboya, kurde, muszę Ej, się chodźcie zemścić. wszyscy polujemy na Banboya. Ach. No w następnej rundzie. A. To zwycięstwo zostanie za Ej, nami. chodźcie polujemy i potem jego bronią go zabijemy. Sądy. No, na tym, no... Tak, no sprawier to... Czekaj, nie ma sprawier. No, czarny na sobie są. Nie, czy to polemy. A jo, jak fajnie ci To nie poszło, wiem. ej. No, Wyróżnienie. Czasami się zdarza. Wyróżnienie, ej. Dony, ty musisz iść do naszego tego. czekaj. Do czego? Co? Do czego? Dony, ty musisz sobie wpisać ten zryw. Do zrywu musisz dołączyć, bo... Aha, type 100. Słyszysz? Dony, my tu takie Proszę, my tu już takie, szybko. rozumiesz, misje kombinujemy i wszystko, rozumiesz? Aha, Banboy to wszystko słyszy. Czekaj, Dawajcie Ej, doki może, kto co? mówił Banboy daj pograć? Ty, Chris. Ja mówiłem, kurwa no. No, Banboy, Banboy, Eldorado. jak nie Eldorado słuchasz. ci wołał, żeby dać pograć. Daj mu pograć. Jak go będziesz widział, to umówcie się tak, że ty do niego nie będziesz strzelał i on do ciebie. I to tak, Dobra. no. Zobaczymy, co się da zrobić. Ale Banboy, trzymuj się przeciwnej drużynie, ja tego nie rozumiem. To jest aż takie... Jak wszyscy słuchają tego. No, słucham, co tam pisze. Mam. Dobra, to bierzemy bara. Ja nie mam takiego fajnego, smarownica mam, ale ona też jest słabociania. Naciskać i zająć pozycję. Jedynie A na ten czym? wafel. Na PPS-ce? Co? Na PPS-ce to weź sobie ustaw większy magazynek. I... pociski te większy kaliber. Ale te... Aha, większy kaliber, to są te większe na tym obrazku. No, że wtedy lepiej się daje, znaczy nie lepiej, tylko mocniejsze obrażenia w czapę. Przewagę ogniową. A ja mam prestiż na tej broni. No, Znaczy prestiż. Włączyłem, żeby zrobić na nim prestiż, czyli ją skasowałem. To nie leci, no nie? Ponosi ciężkie straty. Przemijcie się. ale był też zlagowany. Banboy nas słyszy. Dajcie pozdrów, panowie. Jak tam taktyka opracowujecie? Będzie słuchał, dokąd biegniemy, nie? No. Ach, mnie ubił, jak mnie brzydko ubił. Czekaj, co ja tu mogę wziąć? Co jest? Ten typ 100 też jest fajny. Co? Oj. Typ 100. Ten karabin. Znaczy, Wiesz co, fajny jest, ale nie mam takiego, żeby go ulepszyć, nie gram bez murem, bo strasznie lata mi, kurwa, nie wiem. no on na blisko tak bardziej. No, na blisko bardziej mi się zdaje, że on jest. Na dalszego nie bardzo. Świat w powietrzu. Szuka Muszę celu. zabić to może. Kurna. A, fuck, pierdziela. Pierdziela to, kurde. Tu nie ma żadnej...
A Bren jest dobry? Mi się tak ograło. Mamy przewagę taktyczną. Ten grid tam, Strzelajcie ten dalej. pierwszy jest nawet taki sobie. No, Nie pierwszy najgorszy. spoko jest. Jak on tu jest zginął? Po nóżkach. A, dobra, może pojechać. Na złoto już mam zrobionego. Chyba on biega, kurde. Wrogi zwiadowca Nie jest za w szybkim, powietrzu. ale mocnym. Oj. No właśnie. Kurde, BL nie zdążyłem strzelić. I tam się skipał w środku w tym budynku i tam siedzi, nie? To Banboy? Wycina z każdej strony. No. Tak, Bambo, na pewno. Kryć się. Bambo się zawsze kampi. Ciężarówka! A nie wiem nawet. No mówię ci. Już nie wiesz? Dobra. Ten walnął. A tego asesyna skończyłaś? Nie skończyłaś jeszcze. Gdzie? A gracie w Destiny? A nie, czy nie gracie? Co? Gracie w Destiny? Nie ma... A, nie mam. Już tam miałem sobie kupować jakoś na premierę, ale... Jakoś nie miałem z kim grać i nie brałem. Kurde. Obronie za wolno. A daj sobie tam... Warto mówić? Znaczy... No tak jak mówisz, to trzeba mieć z narzeczoną to... Aha. Rozumiem. Ale tak to fajnie, przyjemnie takie rozpoczynanie. Dla chillu, nie? Kurde, Nie bo musisz mi spinać o nic. amunicji brakło. Zwycięstwo. O nie. Świetnie Co walczył to było? To zwycięstwo zostanie zapamiętane. No tego właśnie typa nie mogę dostrzelić. Jego tyle trzeba strzelać. No i typ 100 w akcji. A ta broń co teraz Szylo, co to jest? Typ 100. Jak? Typ 100. Typ 100. No, SMG. Oj, tu nie poszło. Ej, Banboy je dobry. Żeby nie było, słucham ostatnie sekundy rundy. Że słyszę, nie? No, no. Jasne, jasne. Co bierzemy? Chyba ci Gibraltar. Ja wziąłem tajne. No, dobra, to ja wezmę.
Obejrzymy. Ale Peter w ogóle kupuje kola, czy nie? A patrz, Banboy na imprezę chcesz iść, obejrzyj. To nie przychodzi. Banboy, zapraszam cię. Ale Ci czekaj. wytłumaczę. Nie wiem, czy od tego co wytłumaczę Peter mu. mówił, to raczej nie ciągnie go ten kod w ogóle. Wytłumaczę Banboyowi, żeby wam kurwa nie szczerał. No, to mu powiedz. Żeby on do ciebie nie strzelać, tak mu No to- powiedz. Czekaj, bo zaraz to- pojedzie, to mu powiesz. Bo to normalnie nie wiem co to się dzieje. Zmusiliśmy ich do ucieczki, zabić ich wszystkich! O, jaki fajny tryb. Potrzebujemy wsparcia! No świetnie, Banboy, świetnie. No kurczę. O, Dony, poobserwujemy sobie, jak ty to grosz. Fuck, wywaliło No nie mnie. umiem to grać. Kurwa mać. No to poobserwowałeś. Nie powinno tak być. Ja. Nie sprawił mi frajdy. Fuck, i teraz nie mogę dołączyć. Ja pierdzielę. No co, ty siedziałeś, nic nie robiłeś? Co? Nic nie robiłeś przez chwilę? Czy co? No patrzyło jak na ten jak wygrocie. Ale nie powinno mnie wywalać. Czekaj, bo ja Banboyowi wysłał zaproszenie, czemu on nie wpada? Albo Nanek, jak ci nie idzie niczym innym, to weź sobie tego STG-40. A tym to w ogóle nie umiem strzelać. Ja coś takiego bardziej mi podchodzi pepeszka. To coś podobnego. Czy z SMG. Tylko żeby nie miała Wafa takiego też jest rozrzutu. niezły. No to właśnie te SMG wszystkie mają na rozrzut. Ten Wafa jest niezły szybki bardzo. To też bardziej na blisko. Ja tyle ludzi teraz zaprosił i nie umie dołączyć. A Kuźwa. teraz to raczej już... Teraz raczej już miejsca nie ma. Banboy się tutaj skręcił. Kurde, szpetnie. Oj, no będę musiał poczekać. No wyjdziemy potem na czarnej wyżej, chyba że ci się uda dołączyć.
Ale dostajemy baty, ja pierdzielę 30 punktów. No. O, Robicie te zadania teraz na ten? Na bronię? czym? Ja robię, no. No No bo tak. jakiegoś tam meczu. Na przykład 50 meczy musisz rozegrać, dostajesz jakąś tam broń. Nie? To nic takiego nie cykałem. Do tego majora Howarda. Tam masz kontrakty. I no, skrzynki. Specjalnie. Aj, banboy, mam cię, banboy. Wyrwałem cię. Hopie. Ja, 30 punktów życia, to ja co kurwa dostaliśmy. No, Marcin. No, kampę strzelił normalnie, zobacz. Co to było? A nie tak. Co, możesz dobić, czy A wychodzimy? wyszliście, skończyła się już gra? Tak, właśnie. Ale to prosi Tak, mi na mnie zaproszenie. skończyło się. Ale nie ma miejsca, to musimy chyba wyjść. Dobra, to chodzimy z tego. Dobra, wyszłem. Tak? Trzeba nie chodzi, jakbym wyciągnął wszystkich. O. Dobra, teraz dobijajcie przez imprezę, czy jak tam? Dostałem ci namek. Nie mogę dołączyć teraz. Halo? Jakie ty masz nagranie? Halo. Co to za polowanie? No to No jest jak z ostatniego meczu, spodobał mi się. Bo mnie nie było. Ale teraz jak włączyłem imprezę, będzie mi szło o wiele, wiele gorzej. Mogę się założyć. Ojeju. Ale Mogę wiesz, się że mnie założyć. też idzie o wiele, wiele gorzej? Jak jest impreza? Nie wiem od czego to Powiem- jest zależne. Tak samo jak jestem na imprezie z 5 osobami i w składzie z 6 czy tam iloma osobami, to te mecze całkiem inaczej wyglądają. Nie wiem od Wiesz czego co, to może zależy. masz rację, może... Bo też tak mam, wiesz? A to jest związane z tym, że ty Ale nie słuchasz, jak jest pełny nie skład, słuchasz tego, co Mhm. gra, tam dźwięk z gry, nie? a może Tylko tak ty być. się skupisz na tym, co no, rozmówca z tobą godo, nie? No, No. to też Ja racja. to zauważył, bo Ale też inaczej jest, jak jest na przykład 3 osoby w grze i w składzie, a inaczej jest, jak jest 5 osób. Jak jest 3 osoby, to jeszcze idzie to jakoś ogarnąć, ale jak już jest 5, to kurwa... Dobra, tak, nie? to... Gdzie on Aha, drzwi? cześć. No my już powychodziliśmy wszyscy stamtąd. A wy wyszliście O, stąd? czekaj, A, zaproś kurwa, się go czego? tutaj do To tego. zaproś Nanek Banboya do party i będzie Dobra, ja się dołączę. A ty zaś jesteś na niewidocznym. Ja jestem, no, bo to... To co, dołączacie? To Ja się dołączę do was. was, ja się dołączę do was. Dobra. Nie, Nanka mogę tylko zaprosić. Nie wiem Dobra, to dlaczego. szukamy deathmatcha. To próbuj już teraz dobijać od razu. No, próbuj. A ty teraz masz wolne aż do świąt, ja? O. Ja mam, po nowym roku idę dopiero do Ja roboty. pierdzielę. 2 tygodnie. Taki Ale- to pożyje. A nie mogę dołączyć do sesji. Ale na ten urlop czekałem cały kurwa Chłopcy, rok. wyjdźcie, bo Banboy nie umie dojść. Jak cały rok? Ktoś ty nie był w lato na wakacjach? Znaczy w lato byłem na wakacjach, tak. No to w lato miałem 2 No. tygodnie i teraz 2 tygodnie. Ale ci No i powiem, wszystko. kurde, No ile tam jeszcze jest to zostało? wkurzające, nie? Jak
No Nie, jest. To żeby w tygodniu mieć wolne, to musiałem sobotę, niedzielę robić, nie? Żartujesz. Co No za tak, no. pały. No wiesz, jak nie mam swojego czekaj, ja wyłączę i włączę grę i się dołączę. Jak nie mam już, wiesz, urlopu swojego, no to trzeba było A, kombinować, boś nie? ty brał na zetki. No. Chociaż z tymi zetkami u nas też już się powoli kończy, bo kuźwa nie chcą dawać zetek, ale ja stwierdziłem, ostatnio się prowadziłem z kierownikiem, przez to na rano chodziłem, że nie będę robił sobot niedziel, jak nie mam zetek, jak mam brać do wypłaty, to mam wyjebane na to, nie będę na okrągło w robocie. No. No i... A kurwa, to ja cię wezmę na rano! To weź mnie na rano, Proszę krzywdę im... Ja powiedział mojemu kierownikowi tak, No. nie? Co ty kierownik, krzywda mi zrobisz, że ty mi robota, to już mi nią dołożysz. No. No to potem my mieli co chwila bezpłatnie. Bo roboty nie było. No ale trzeba uciekać spod firmy. Spod firmy ucieka jak najszybciej. Teraz jeszcze mamy kolegów z wschodniej granicy, także... Oni przyjechali typowo na zarobek, także im nie zależy wyjeżdżać. Poważnie. Nie gadaj, że oni zostają. No, zostają, bo przybierańcy Przybierają. są, wiesz, kopalnia tam przybiero, nie? No to Mhm. przez to widzisz, że jest w domu o 9, nie? No. Wiecie, Dobra, ładują czekamy mi się... coś tam? Czekajcie, ładują mi się znajomi i już się do was dołączamy. Bo gra musi to ogarnąć, że... A mogę zaprosić Nankę, tylko czekaj, Eldorado dołącz, dobra. Dobrze? Do Eldorado mam dołączyć? Ja. Tak, dobra. Tak. Nie, rozgrywka lub sesja tego gracza są prywatne. Naciśnij touchpad Eldorado, gdzieś tam, u ciebie i daj na ten, żeby można było się dołączyć do ciebie. Tam jest taka opcja, żeby otwarte było. To no najwyżej mu po prostu Ale ja go nie zaproszenia. widzę, bo on jest niewidoczny. Czekaj. Ukrywał się przed Czekajcie, jeszcze tu mogę... znajomymi, wiesz? To przez imprezę nie można... Chcę mieć po prostu spokój. Ja wiem, no. Czekaj, spróbuję cię wyszukać tutaj. A czekajcie, właśnie, przez imprezę może się dołączył. No właśnie, ja No, próbuję. no właśnie. Geniusz tu jakiś jest. Czekajcie. Dołącz do sesji. Nie można dołączyć do sesji gry. Dołącz do sesji. Dony nie można dołączyć do sesji gry. Czyje to jest ten? Czyje to jest lobby? Ej, nie Ja idziecie. do mego. No to naciśnij touchpad. Naciśnij touchpad i tam jest, możesz zmienić prywatność. Na pewno można, nie wiem, tam chyba pisze zamknięty, otwarty. No, nie ma. Ja już czekaj. Nie znajdziesz mnie nawet, nie szukaj nawet. Znalazłeś? A to jak wciskam touchpad, to nic się nie dzieje. Ostatnio nie zdążyłem i Kurwa, ja prawie kurde ogłuchłem. poszło Nie, no ludziom musi być. Lider tej ekipy musi mieć ten. Opcję zmiany ilości ludzi w tej ekipie i opcję... Czekaj, jak to jest? Kurde, teraz mi tu jakieś powiadomienie przychodzą. Zaproś. No, Manek, oła. siema. Ej, ja spierdalam spać, tylko wpadłem się spoko, pożegnać. spoko. Nara. No Dobra, dobranoc, chłopaki. wyśpij się Tomek. No, dobranoc, dobranoc. No na pewno. Miłych snów. Jak się teraz położę, to się jeszcze kurwa wyśpię. A ty mnie już nie A namawiaj. nie no chciałbyś to- się tak nara. banbo jest. Wypierdalaj. Nara. Miło, Ale banbo miło, jest, że- bądź kurwa, z nami, może ale nie jeden mamy. meczyk. Dobra. Nie. Wypierdalaj, nara. Wczoraj, że go przekabacił, rozumiesz, do 1 w nocy, nie? A ostatnio, że go przekabacił kiedyś tam, do 3 w nocy, a na rano miał, nie? No, to Na 6. Nie mogę dołączyć. Siema Przemo.
Będzie dolny. Cześć, ty nie śpisz, A Przemo? teraz Zaprosić go. spróbuj. Wbijaj na koda do nos. Jest. A spróbuj teraz, Bamboy. Nie mam nic. Nawet przez imprezę nie możesz dołączyć? No nie, no z imprezy to Dziwne też rzeczy. po Naprawdę. chwili dopiero działa. No mi nawet nie pokazuje, w jaką wygracie Eldorado i Dony grę. Zajebany PS4, dobra. A czy mi wysłałeś zapkę? No, Nie, bo jest niewidoczny, nie miałem możliwości. Aha. Okej. No, na imprezie w ogóle nie widać, że ty grosz. No ja też już nie widzę. Czekajcie, zaraz tu. Ten, wyłącz, O, cicho, Dony, dołącz Fanboy, do wyłącz gracza. powiadomienia Włącz. i... Nie można połączyć się z hostem. Dobra, uwaga, robi się online. O, jest Przemo. Siemanko. Dobra. Czelanek, dawaj mi zapkę. Siema, siema. Co tam Nanek? Przykomy, wbijaj, odpalaj koda i pójdź. Zaraz już. Ty masz. Nie, no nie można połączyć się z hostem, mam dalej. Do To ja ci Eldorado. teraz wyślę. Ja teraz ci wyślę. Mhm. Dobra, powiem. Odpalę, będę sobie kawę jeszcze zrobić. Błąd, nie można połączyć się z hostem. A moje zaproszenia Nie wchodzisz? wiem. Dołączając do sesji gry, błąd, nie można połączyć się z hostem. Na oba spróbowałem, nie mogę połączyć się z hostem. Czekaj, to inaczej zrobimy. Jednak, kurde. Ja dołączę A do może- ciebie. Może, Nie można połączyć się z... No dołącz się. To to wyłącz może się grę i włączcie weźmy jeszcze właśnie, raz. zrestartujemy grę, bo... Ciekawe co ten... To się zdupcyło. Jak zwykle. Idzie do podziwu. Co? Ale jak wyszło, nie? Ale jak wyszło? Kurde, a dzisiaj smutno, historia w pracy. Już tak widział, że ten jeden z tej wschodniej granicy, kolega taki smutny, nie? Pytam się tam w robocie, co jest grane, nie? Nie, nic, wszystko okej, mi go, nie? No i dzisiaj się, bo tam ich jest, na mojej zmianie jest ich 4 i się pytają, czy ich rzuca pod sklep, nie? Z kopalni tam pod sklep. No, nie ma problemu, nie? Podrzuciłem, nie? Patrzę, że tam bierą po piwie. Spoko, nie? Zresztą niech se wezmą, nie? No i ten jeden przychodzi do mnie, nie? I masz, nie? A, nie trzeba, że cię podrzucił. Nie, to za taty, nie? No jak za tatę? Urodziny ma? Nie. Padło, że umarł, nie? To już wyrazy współczucia, że mu powiedział i O, dołączył się do mnie. No. ja się go pytam, Dobra, nie, dobra, a kiedy pogrzeb, to jedziesz do domu na pogrzeb, nie? On padł, nie, dzisiaj był pogrzeb, nie? O kurde, a kiedy umarł? Padł wczoraj. A ci są, Tak szybko, no, dobrze. ci są protestanci, może mają Aha. szybciej, nie wiem. No może. Nanek, dołączaj. Czekaj, szukam. Przez imprezę dołącz. Albo wejdź Błąd, tutaj nie social można się po prostu połączyć z i postem. ten, i tam masz. No nie gadaj.
No co ty Ej, no gadasz to za głupoty? ile to i nowe? Impreza 5 na Kurde, można do wygrać. sztabu, czekaj, ja do sztabu przyłączę. W 6. To ino... Czekaj, bo ja do sztabu kurwa przechodzę przypadkiem. Przepraszam. No ja też nie mogę dołączyć. Czekajcie, to ja was zaproszę tutaj. Czekajcie, a teraz? A nie, dawaj przez imprezę. Albo przez imprezę, no. Szybciej Ale będzie kto chyba. jest, kto hostem jest? Ja. Bambuj. O, Dobra, Namek jest. No, jest. No, jest. Pasuje. Dobra. A jeszcze ktoś, jeszcze Marcin był. no Marcina zaproście. Ej, może być 5 czy 6 osób? 6. Który Marcin to jest? Tego chyba nie masz. A nie, tu na imprezie Nie, jest, nie tak? ma go. Czy nie? Nie ma Czyli- go na imprezie. Aha, Okej. no to musicie go Przemek? zaprosić. Przemek? Przemek chyba jeszcze był. No. Mamek, zaraziłeś mnie. Czym? Chorobą Jezus. chyba. Taką chorobą. No jest zdrowy. A Joa, gdzie Sky? No, w drużynie już jest. A Dony? On już jest. Jest. Jest on. Przemka albo Marcina tam mówiliście, nie ma. Zaproś gracza. Czekaj, domu zaproś gracza, to może. Może mi to pomoże. Dobra, Przemek niech jeszcze wbija i gramy. A jest No, Przemek. no. No chyba jest na imprezie. Przemek, halo. O, jest Marcin u nas. No. Dołączył się. Ej, widzisz, że on bez imprezy się mi dołączyć nie mógł, nie? Ja mam jakiś rzut. Same duplikaty. Nice. No, gramy. W końcu. A nie. A znowu to ma Lepsza mapa na świecie. Mogło być lepiej. albo gorzej. To wszystko klikowałem, wiesz? Znaczy oglądałem i oglądałem też po prostu. Tak, ale na to oglądać sobie. No, wieszczaku. Przecież to łatwo iść. Naciskać, Los, dając los, pozycję. los. Bądź ostrożny, strzelaj ostrożnie. Snajper tam w tej szopie pierdolony No i jest. mnie zajebał właśnie.
Mnie tak samo. Ale mi kurde, niektórzy snajperzy takie kluki są... Nie wróćcie się, bo nas tam plecy nam robi. Może są daleko z przodu, także. Na górze siedzą. Idę do tej szopy. Jak kurwa, on jeszcze trafił. A, plecy, kurde. Kurwa, zrespił mi się na plecach, a już do tej szopy właziłem tam. Ja pierdolę. Też na ile teraz. Gdzie się skrywa? Kurwa. Mam go. Zaraz to tam w tunelu pod działem tam przechodzi. Dostał. Kurczę, nie trafiłem. Jak kozy mnie pała. O kurde. Spokojnie. Między pociągami jest gościu. Plecy. Oj. Ale ci powiem, że czasem idzie. Idzie się zdenerwować. No, Ja nienawidzę wierzę, tu że- snajperów, tych jeszcze quickscopujących, to jest kurwa dramat w tej grze. Ale to trzeba potrafić, no. No też trzeba, no ale... Jaki dramat. No nie masz szans z takim. No nie wiem, No nie, ciężko takimi jest. to już potem. Uważaj, on tam jest... Czy wejdzie On tu tam na z tego... górę, wszystko widzi w koło. Na górę snajperzy jest. I flash tam wybuchł i oni nie dostali tym flashem, kurwa. Za autem jest dwóch. I w stodole. No, Nanek, to by kanał się rozwija, nie? W jakim znaczeniu? Sobów O przebywa. Boże. Topie z nami Banboy gro, 4000 moi żyje. Suby to nie wszystko. To najważniejsze wyświetlenia. Biedlady. W okolicach obory. Sponsyp? Jest tam ktoś na tym respie od nich? A ty Przemoco, jak tam u ciebie słychać? Co tam słychać? Jak tam zdrówko? Co tam słuchasz? No dobrze. Idzie do wiatraka. Jeden, uwaga. Drogi zwiadowca jest w powietrzu. Jebnie ze snajpy. Co Ja za gnój szpetny. Na Gustawie jest. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Kurwa, i dostanę tą Jebnie bombą drugi prosto raz. w czoło. Mogę się założyć. To nie ja. O kurwa. Zdenerwuję się teraz naprawdę. No, fajnie. Kurwa. Nanek, uważaj tam na wprost, jest dwóch. Kurwa, Ostrzał plecy. moździerzowy. Wycofać. Co dole, uwaga. Na trasie dostaw. Kamysz, aha, tam się skampił, pod wozem jest. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienia wroga. A, no, tu pod wodą. Ci się ładują. Zrzucać, kurde, zrzut sobie rzucili. Plecy nam robi. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Wrogi A ile was zwiadowca w jest drużynie? powietrzu. Tam może być 5 czy 6? 6. A nie ma nas, jest nas 6, nie? Jest nas No. 6, jest. Ale kurde, to jest właśnie przerąb. Bo ten Marcin się dołączył, nie?
Kurde, ale to powinno być więcej. Nie moglibyśmy razem na siebie grać, ej. Możemy zrobić meczyk na siebie, żaden problem No to teraz. wtedy go po prostu tam 3 na 3 powiedzmy. Aha, ten, gra lokalna, Możemy. czy jak się to nazywa? No można zrobić, Custom game. takiego mistrza broni można zrobić. Zwiat w Maybe. powietrzu! Kurde, jak... Oni cały czas z tym... Gdzie on Tam jest? leci do nas. Oj kurwa mać, dostał dużo ode mnie. Szuka celu. Drogi Ale zwiadowca co z jest tego, w ja nie powietrzu. wiem, oni cały czas przymierzeni lecą, czy jak, Nadlatuje bo... bomba wroga. Kryć się. Naprawdę. Opie, 7 strzałów w niego Wsparcia puściłem, zniszczony. nic. Brońcie strefy zrzutu. Ostrzał moździerzowy. Wycofać się. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. Oj, bombę dostałem, ładnie. Świat w powietrzu. Szuka celów. Ja tam tego, jakieś dole nanek jest pod filmiki tym naszym- nagrywam, a nie mam kiedy ich wrzucać. Dajcie spokój, kurwa, 6 mi to mówiłem. To Tomek? Znaczy Tomek, co Przemo gadasz? Ja mówię, filmiki nagrywam, a nie mam kiedy ich wrzucać. W co tam pykosz? Duma, O kurde, tam jaki strzał. w Gran Turismo, Kala trochę to... Teraz kurde, w międzyczasie jak jest przerwa to w ciepły. Co mówiliśmy? No. Kiedy, teraz? A u was przerwa jest? No, to na Czy co? tym. No, z tego albo z tych innych, nie? Na szturmach też są. O kurde. Co, idziemy zagrać między sobą? No panowie? możemy. I to więcej. Na tą... Siema. Możemy. Siema, synu. Siema, siemanko. O, jaka ekipa na kodzie. A ja. Co tam? Widzę, kurwa, nocna zmiana chyba, co? No a jak? Lepsza. No dobra, Co robimy to? Kto robi? No bundle musi zrobić. Słuchaj Marcin, ja cię będę zapraszał, bo będę grać Ty- prywatnie. Wszyscy sami. A idzie ustawić tego, jak to się nazywa? Ten mistrz broni Bad boy, tutaj? jak będziesz miał miejscówkę tam w lobby, to daj znać albo zaproś na imprezę, dobra? Spoko, spoko. Dobra, to w kontakcie, trzymajcie się Ale to mordy, miłego czekaj, granka. Ginter. Ale nie, Krzyż. No, Ale teraz będziemy grać. weź A, go zaproś. O Boże. Kuźwa, to teraz było piękne. sobie pomyśli, Ale nie, no szybko się- grzecznie, wiesz, ale Pado nie szybko ma się miejsca, zwolniło. 6 jest, Pado idzie, nie? No. No, Marcin, czekaj, jak możesz jeszcze siły grać, to poczekaj, bo za chwilę będziemy sami na same grać, czy jakoś. Sami na samych. Dobra, to dajcie mi wtedy zaproszenie. To jest deathmatch, dominacja. A to nie ma być lokalna gra. Tak, tak, ja patrzę na lokalną właśnie. Potwierdzono, dej. Na hardkorze. Ale ja chciałem Gdzie na żeby hardkorze? Co ty? mistrza broni, żeby A zagrać, co nie wiesz. grałeś? O co tam chodzi? No, zabijasz dwóch i przechodzisz do następnej O broni. Z taką Boże, samą bronią wszyscy kuźwa. startują. DSS Stana, rozumiesz? Nie da się w prawo, w lewo ruszą, to sobie strzelejcie. Ale nie widzę tutaj Ja, na tej ona- liście, na tej liście, na tych listach trybów, są atrybut. Nie ma gangy? A No Banboy, gdzie nie ma powiedz- gun game'a Dobra, tutaj? już odpalam koda. Chodź, chodź. A Banboy, ty masz przez ten? Przez Avermedia puszczony dźwięk z konsoli? Na stream? Tak.
No czemu? bo wiesz, parę razy, że jak się zastanawiał nad słuchawkami na przykład przez Bluetooth, co są pod konsolą. O, to ci nie zadziała. Niestety. A mikrofon można... Nie ma gangame'a! A mikrofon No masz normalnie podpięty, nie? Podpada. Nie, Z czego masz mikrofon? Z kamerki? nie. Mikrofon mam na USB do konsoli i na USB do kompa. No 2.2 muszę mieć. A, Bo inaczej imprezy nie słychać. a widzisz, No, ja mam kamerkę. a ja tu tak se zrobił, że ten... Normalny to jest oryginalny mikrofon, nie? To dołączajcie do mnie. No, Oryginalny, dobra. co był do zestawu mikrofon. Mam go wpięty do tego. Do pada. I... No bo oni teraz to rozdzielili, że To jedną można słuchawkową, czy co? No z tą jedną słuchawką, tak. I kiedyś, ale kiedyś też ta opcja była, że mikrofon masz podpięty, ale dźwięk z imprezy idzie na telewizor. Przez HDMI. No bo tam w ustawieniach, ustawieniach sobie tam grzebiesz i normalnie. Ale kiedyś tego... Aha, chyba, że tak. To możliwe, to nie wiem, bo tego tak nie próbowałem, ale kiedyś było ta konsola była tak głupia, że jak podłączyłeś dwa urządzenia USB, na przykład na przykład słuchawki z mikrofonem i mikrofon, tak? Na USB do konsoli, to nie mogłeś używać słuchawek z jednego źródła, a mikrofonu z drugiego źródła. Tylko automatycznie ci przestawiało na... Jak cię to chodziło? Panowie, co my gramy za tryb? Deathmatch? No między sobą coś zagramy, no. Dobra. Będzie wesoło. Spoko. Ej, Chciałem gun game'a włączyć, ale... ej, czekaj, tego trzeba zaprosić. To zapraszaj go. Jest Marcin w drużynie. Czekaj, Jest? ale No to jest dobrze, tutaj? To dobrze. Jest, no to dobre. Jak się wystraszył. A to inną noc jest 8. Nie chce jeszcze ktoś grać. Eldorado. Już potwierdzam. Dobra, ciśniemy. Bany. Kto tu jeszcze grał? Ban, bo jaka mycka. A jak? Musi być. Kajmoż Mycka. A tu jest start meczu, dobra. No, 4 A to wszyscy są, tak? 2, 4, 6, 8. No to startujemy. Wieziemy z tematem. Elo. A, nie, na czacie, wiesz? Mam ten... Nie. Ustawiałem się chyba... Siemka Filip. Siema Rafał, cześć, witam was. Co tak późno przychodzicie? A nie może tego tam przerzucić. Jutro na 22 przyjdźcie. James. O, to jest jebana mapa, nie lubię. Co masz na rano? Nie, ja mam na południe. No to możesz grać. No jeszcze tam myślę partyjki 2. Ja ze 2 mecze i też spadam. Jeszcze muszę serial obejrzeć. Co ty za serial oglądasz? Jaką ja tu mam broń Wiem, jak wybrać? Własnych... O A Jezu, to są trybuał. standardowe klasy. Matko kochana, co to kurwa jest? To wybrał. Atakuj i zajmij pozycję. A nie, to jest każdy na każdego. Deadmatch. No to jest free for all. Kto mnie uszczelił? Nanek, sorry, nie chciałem, Jaka kurwa. była umowa? Nanek. Naprawdę.
A to łapa na Banboya była. Ale, kurczę. Kto to wlazł? Ja. Kurde nie, muszę klasa zmienić. Ty, no to nie zabija w ogóle. Nie no. A to własnymi nie idzie bić. Losowe broni dajcie, jaki chuj. O. Kurczę. Ty, no nikogo zabić to nie mogę. Eldorado. O kurde, po kostkach dostałeś. O, teraz już dostałem. A ty gdzie? Ja takiego biegania. Mówisz? Ach, ubił mnie. Sorry, Nanek, nie chciałem. Nie bij. Zaś ty. Zaś ty. A, Filip, 2 nocki miałeś? Ofa. Kurde, Filip, co to tam nocki? Ja mam cały tydzień, O, czasem nie widzę, nie nocki. widzę. A jak wiem, że mam na przykład teraz mam na drugą i na przyszły tydzień mam nocki, no to To nie plecy robi cały czas. Stylowy. No wiesz co? na przykład robię coś takiego, że Że wiem, że że sobota, niedziela, noc, Ajajaj. coś robię, żeby po prostu w nocy nie spać i już się tak ćwiczę. No nie trafiłem cię, ja pierdolę. Fire. Kurde, tu. O, zapalało. Aj, Gdzie z tym granatem? no już tam wyjmowałem. Kurde! O kurde. Kogo uszczeliłeś teraz? nie. Ej, to jest fajne! Kamper. Powiem, kurczę. No, każdy na każdego, każdy ma równą szansę. Ty tu nie ma siedzisz funkcji. cały czas. Tylko mordujesz. Kurczę. Biegłem takim, kto był schowany za Ej, kamieniem. ale Został. ten, Marcin ma przewagę, bo on nie jest na imprezie, on słyszy jak my biegamy. I pójdźcie się... I siedzi w kącie kurwa cały czas gdzieś. Ej, pójdźcie się na tego. Aj, amunicja, amunicja. Kurczę, nie wtrafiłem. Ja pier... Ja nie wierzę w tą grę, to się kurwa dzieje. No ale mnie z dwóch kurwa stron. No ale też dostałem. Jeszcze jednego killa mam. Ajajaj. Ajoa. Co to za przycelowanie było takie dziwne? Fajnie, bo tu do 8. Że się fajnie... Aj, Ktoś nam się kurwa, fajnie Monika, skradał do się. mnie. Rafał, Padosz? Horizon 99 zł. Fajna gra? Ale to na Play No, Store, ja. fajna, dobra. O kurde. Bez płytki to... Fajnie właśnie. Kurde, dwóch mnie ubiło. Piewony. Chodź tu. Pieruny, ja. Pieruny. Kurwa, zanim on to przeładuje. Plecy. Horizon fajnie, jak ktoś nie grał. Naprawdę. Tak, ja grałem, fajnie, fajnie. Horizon zajebista gra, gierkę. Polecam. Muszę dodatek sobie ogrzeć. Kurczę, zakupić. A ten Winter wyszedł już, czy jak?
Jeszcze raz? A ja! Ten interdodatek Biłeś to mnie. wyszedł już? O fuck. No Horizon, tak. Straciłeś kota? Kuźwa. A ja szedłem tak ładnie za tobą. A, to sobie. Oj, Nanek. Ładnie tak może pojechać kolega. O kurde, słyszałem ci to. I haha, że jeden. Kto to kampi tak brzydko? Nie wiem. Marcin. No ale dwóch stron. Ale czysto świnia, nie? Jak tak można kampić? Nie wiem. Nienawidzę tego. Promocja do 22. Kurczę. Ale miałem... O Fakt, fuck. że trafiłem. Nie wiem No tak, wy mnie czym ty strzelasz? Barem. Ej, bara, to masz tam będzie- ty bara, masz. Kurde. Jak to skąd? Jak ty nie dostałeś tym granatem? Jest shotgun, jest snajperka, jest broń. A czy ja to ustawiłem sobie wcześniej, bo wiedziałem, że tak będzie. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Oszust. Jaki oszust? Jak to radę. Uszczeliłem. Marcin w swoim miejscu za kamieniem. W swoim miejscu Gdzie za indziej? kamieniem. Lecę gościu, co mnie zabił. Kurwa. Kurde, słyszałem. Nanek, widzę cię. No tak, ja widziałem, że ty mnie widzisz, że chcesz mnie obiec. Kolego, spierdzieliłeś mi, kurde. Za szybko biegasz. O fuck. Nie słyszałem cię nawet. Wiem, bo mam taki tryb cichy. Nanek, gdzie ty biegniesz? Jak noga po kasku poznaję. Czym? Muszę Po ten kasku. kask zmienić. Po białym. A, O, ja tu woliłem. Trochę. Ja pierdolę, jak ja go nie Ten zabiłem. bar jest taki mocny, kurde. Ale... a nie. Kurde, to się da do 30. Trzeba sobie ustawić porażkę. Swoją broń. Jeszcze się zdążyło Więcej go nie zabił. Ja. Jakie wrażenie. Ale porażka. O, to jest zabezpieczone. Co, już nie grasz? Dajcie mi chwilę, ja zaraz przyjdę. Przydam. No dobra. Poczekajcie wszyscy. Chwileczka. Dobra, muszę sobie ustawić. Zryw. Wy w Battlefielda czasem nie gracie? Gromy. Pewnie gracie, nie? Trochę się. A w tej polskiej lidze graliście, Jakie czy nie? polskie lidze? Na Battlefielda. Nie. Wyrzucili nas. Za co? Za dobrze Za wygrali. co? Czekaj, zaraz wrócę. No. Co wy gadacie, kurwa? Co żeś się odpierdolili? No nie wiem, to z Namkiem rozmawiaj na ten temat.
O mój Boże. Nie chcę. Dobra, jestem. Spoko. Jakiś tryb, znaczy jakieś co do mapy? Macie ten? Predyspozycję? Nie, dla mnie spoko. Znaczy ja bym coś zmienił. Może być tak jak było. Jeszcze Tak? możemy zagrać, no. No to dobra. Czekajcie, bo jest taka sprawa, że ja nie mam kuźwa klasy ustawionej. No właśnie sobie ustawiłem. Też nie miałem. Ale tutaj nie możesz wybrać własny. Można. Możesz Na dole masz stworzyć własny wybór i możesz sobie ustawić. A, nie może. Zobacz. Dobra, lecimy, panowie? Sekunda. Lecimy. O. Ten to kuźwa niewyżyty, lecimy. No, Klasę se zrób. ja mam klasę. A nie, mówię do Nanka. Bananek to zmęczony, on chce iść spać już. Dlatego lecimy. To akurat ja powiedziałem stylowe, ale okej. A to widzisz, kurde. Już jest jak co. No co? No to go. Let's go, come on. Podobne głosy macie z Nankiem. Pewnie ta. Ty stylowy. Takie zapite. Ta, zachlane. Sam to Moczy powiedziałeś. mordy. Moczy mordy. Ja już nie chciałem tego mówić, ale widzisz. Nie musiałem. Nie musiałem. Ale powiedziałeś. Albo miałeś na myśli. Ty honoro. No dobra, teraz powinno być trochę lepiej. Co ja tu mógł wybrać? Ty to same... Tu nie można swoimi brońmi gracie? Można. No teraz nie, klasę trzeba zrobić przed meczem, dlatego mówiłem. Strzelaj bez ograniczeń. To zrobiłem. O, to też nie Misja się rozpoczyna. Pamiętaj o szkoleniu. A to wy macie klasy porobione, ja? Tam. O, wy świnie. Teraz bym A porobił. ja nie porobił. Nie powiedzieliście. Kurde, słyszałem cię to. Skill z Battlefielda się przydał. Tam nie dałem. Chodź tu. Gdzie uciekasz? Ja tylko czekam aż nowy Battlefield wyjdzie. Nie? A nie grasz w jedynkę? O kurde. Ty, nie widziałem cię tu. Pod plecach do ciebie. Kurwa nie. Ja Chciałem pierdolę. nożem rzucić, ale Nie wierzę w to. Zapomniałem się. Ale mnie sprosił. Stylowy. Ale. Coś mi się popierdoliło. Na Anek, nie biegaj też. Odrzuć. Patrz. Dobra, chuj. Kiedyście to macie. Dobra. Słyszałem. No Jest! Promocje porobili na tego... Ja mnie Widziałem cię Na na gry niektóre. Ja pierdzielę jak mnie wystraszył. Sorry. O kurde. Janek jest sobie to. powolutku wbiegałeś tam, To kurwa. tu już tak stało koło tej armaty. I się odezwie tam.
Ja dostałem w plecy. Manek. Nie stój w miejscu. Ruszę się tutaj po tym mapie. No ale zlamiłem mnie. Kurde, Nanek, ty kampo kierunek. Nanek kampi? Manek Zabić stoi mnie. w jednym miejscu i się patrzy. Jak ktoś go zabije. Jak leciał z tą kampą, Nie. No ale... Mam cię. Mam A cię. czemu tu tych przeciwników nie widać? Jak nie widać przeciwników? Co, nie widzialni są? O, teraz już będzie widać. No teraz już będziesz widział. Znaczy nie będziesz widział. Jakbyś se wbił, to byś se widział. Co mu wbić? UAV. Nie wiem co to jest. Samolocik zadawczy. Samolocik zadawczy. Kurwa, czemu ja przecież puściłem? To ja takich rzeczy nie osiągłem, wiesz? Trypon. Kurczę, nie Mam cię. zdążyłem przeładować. O, to było dziwne. Kurwa, Haksy, bez strzelbą. Co? Jak ja cię nie zabiłem za pierwszym razem? Kurde, musiałem dobijać, ty. Kogo? Ojej. Co to była za wymiana, a ja... O Boże! No, zjebałem to. To jest O, bardzo. nice! Nadlatuje bomba wroga! A, Panowie. tu lecę. Chować łby. Ja już słyszałem, kto do mnie leci. Kto złapał? O Eldorado. kurwa, musiałeś. No stary. Tylko ruleczka, na mnie. A, z tyłu dostałem. Shit. Kurwa. Marcin, łobuzie. Tu nic innego nie mam. Coś nie klikło teraz, kurwa. Kurde, tu nic innego nie mam. Ja pierdzielę. Gdzieś ty się tam chował? Teraz z jednego stało się z drugiego. Lufa ci wystawała. Jednostkę zwiadowczą wroga! O fuck. Aj kurwa. Chodź do taty. A kurwa, jeszcze z prawej dostałem. A, żebym miał może amunicję. Nadlatuje bomba wroga! Halo, halo. Czy Może. tutaj... Tak. Bitches! Co teraz? Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Nadciąga ostrzał moździerzowy! Wycofać się! Kurczę. Łapać tam, chłopaki. Nie ma rudzić. Już nie ma? To słabe to twoje. Kurde, nie zdążyłem granata rzucić, no. Kto przy komie przebiegł, nawet mnie nie zabił. O kurde, tu byłeś. To Marcin. Patrz. Sorry, Manek. Za co? No musiałem cię Mnie zabić. nie zabiłeś. Tak się prosiłeś. Przed chwilą tak. Kurde! Ale Sorry. dostałeś raz. No dostałem.
Nie. Jeszcze tu jest, kurde... Co to? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Trafienie. Ja pierdolę. Dobra, w końcu mnie dobrze zrespiłem. Hahaha, no to ekstra. Ja No kurwa, co jest? Te respi mnie nie zabijają, ty. Ej, jest na minusie. No ja nie mam na minusie. Life is life. Ojej. No pa. O kurde, Marcin. nie dobra. Nanek. Kurwa, udało ci się. Zmieniłem broń, wiesz? Zapadłeś mnie. Manek się rozbujał. Rozbrykałem się. Fuck! Nieprzeładowane! Przeładuj to, kurde! Oj. Ale mnie kurczę ktoś ustrzelił. Cześć. O fuck, jeszcze jeden, kurde. Myślałem, że go zabiłem. Ale tu dostałem. Kto prowadzi? Ty. Kurde, nie mogłeś poczekać. Zaraz wam pokażę na Przemek. powtórce. Jak jednego do ubicia. No, a jak? Skąd miałem wiedzieć, że to ty tam No biegniesz? to ja wam by dał gotow, że mógł kogoś do ubicia. No dobra, Połamałem dobra. się. Jeszcze się zabił, jak strzelałem do ciebie. Dawało kiedy można strzelać, kiedy nie. Ranie! Teraz nie! Czekaj, weź to na Zaraz multi wam- po prostu. Teraz wam pokażę na powtórce, jak mnie Bamboy nauczył strzelać. Ja? Tak ty! Ale drugie miejsce zdobyłem. To już wam pokazuję. Jeden, drugi i może odwrócimy się i jeszcze trzeci. Eldorado znowu. Powiedz mi, jak ty celujesz, że ty... O mój Boże. Dobra. Mi też poszło ładnie w miarę. A to co, jesteś pycnięty? Kto? Nie, Normalnie z góry strzelisz, nie? dokładnie. Czasem trzeba wykorzystywać Ty bioderka. byś się musiał tak sparring wziąć z Quickpolem. Ja by to chciał widzieć. Spoko. Zróbcie sobie A nie. klasy, chłopaki. Ale Stary, jak ja teraz gram mam to zrobić? dopiero może z czwarty dzień kurwa w tą grę. Wejdź sobie w żołnierza Żołnierz. i w dywizjach możesz sobie klasy porobić. A mi się tam dobrze klasą gra, bo jak grałem tyle czasu tą bronią. Ta, można to pan, zobacz co się dzieje. Dobra, to jak ja sam mogę moją broń ustawić, no to ja idziemy z tym. Dobra, tu jest tak, jeszcze ustawimy. Ale to tylko. czekajcie. Dobra, To ja pójdę, zajaraz pójdę. no. ja już jestem ready. Czekajcie na mnie. A, jeszcze muszę sobie ustawić skin. Ja idę zajaraz, nie? Kamuflaż. Dobra. Dobra, nie będzie taki... Tu. O Boże. I też muszę mówić, że idzie palić. No normalnie nie wiem co zrobię teraz. Rzucam palenie. Trzeci dzień. Tak mi się teraz chce. Trzeci dzień rzucasz palenie. Dasz radę.
Wierzę w ciebie. No. Współczuję, Boroczku. Ciężko idzie, kurwa, ciężko idzie, naprawdę. Kurde. A ile odpaliłeś wcześniej? 3 Ej, lata. wiesz co zrobię? Łe, sprzed, to nie? dasz radę. Bez No sprzed, taki, normalnie. nie tak długo, wiesz, ale taki czuję zapach, kurwa, papierosa normalnie. Przyjemnego. Czekaj, co tu mogę wybrać? A, tu jest ta strzelba. Źle tu trochę zrobiłem. Teraz będzie wesoło. Okej, bo muszę coś... Ta, dawaj. A nie, bo tam ktoś poszedł na papierosa, No. nie? O, lubię tą mapę. O, poczekamy chwilę. Ja też. Ale postanowiłem pewne udziwnienie wprowadzić. Jakie? Bad Boy, Tylko- powiem ci, że Tylko ten żołnierz headshoty. trochę podobny do ciebie. Podobny? O, Bez tej czapki to on wygląda jak Jaśwa Sowa. To. Ten mój wojak. O, fuck. O, taki o mój Boże! Taki typowy Janusz, nie? Taki kurwa grzyb. kręci się. Ja też mam taką czapkę. Czopka niewidka. Pa, to dawaj ubiór na Yetiego, zaraz wam pokażę. To jest dopiero Janusz. Poczekaj. To musi być Francis. Panie może pewnie machnąć. Dobra. Tak, ja jeszcze nie mam wybranych klas. Czekaj, bo mi się coś a dobra, już. Jeszcze jeden równy razem weź. Ale to ty headshoty tylko ustawiłeś, czy jak? Tak, tylko headshoty. Także panowie, będzie się działo. To wszyscy są, tak? Wszyscy snajpami, nie? No idziemy. Sekundkę jeszcze. Let's go, let's go. Kurde, ile tu jest klas. Dobra, Nie to. też. Only headshots. To do rana. Manek jeszcze się tam przebiera, kurwa, na ostatnią chwilę. Na zdrowie. Na zdrowie. Dobra, zapierdalamy. Ja muszę tu teraz obczaić, bo tu są wszystkie bronie odblokowane, nie? Nie. Ale bara mam odblokowanego. A to może masz odblokowanego, a nie gram. wiesz. No. Obejrzymy tego bara. Deathmatch! Bez ograniczeń. Każdego. Bądź ostrożny, strzelaj ostrożnie! Zobaczymy, gdzie Kuźwa. Bang! Nanek, tylko headshoty się liczą, wiesz? Ja i tak nie trafia headshota. Kurczę.
No ja też tak myślałem, ale byłeś pierwszy. Bo się nawinąłem. Z czego tam napierdalasz? Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Ja mam swoją broń już, także teraz to możemy mulcić. O Boże, ja mam bazookę jako Ja nie dodatkowe. mogę, albo Ja nie wiem, pierdolę. jeszcze w kulopornie, albo muszę latać. Tylko headshoty są włączone, tylko w głowę. O kurde. Tylko w głowę. Tak, tak. To my się możemy sam naparzać pół godziny. O, i trafił mnie. Nanek. O. Nanek. Kurczę, w głowę Celownik to nie wyżej. trafię. Ja tak nie umiem grać. Nanek tylko, że dwóch zabijesz, a ja nie to. Wręcz Ale- tak nie lubię grać. O kurde. Dobra, ja nie wiem. Ja też tak nie lubię. Ale fajny, kurczę, Ale- widzisz? Co? Widzisz, Challenge. tak skasowany niby jest ten. A... Widziałeś, Janek? Kurde! Nanek, sorry. O fuck. O, Ale zobacz, Janek, jak tak pograsz trochę, to później będziesz w multiplayerze. Same bańki, kurwa. później będziesz pro. O fuck, ty trafił mnie znowu. Przemek. O, jednak idzie. Trochę będzie celownik. A. Jaka bitwa tu O, była. jak go zrobiłem, straty już. Kurde! Kurwa, już jestem Siema, na Nanek. mnie, kurwa. Niemy na live Pierdolę. podziwiają, że się nauczyłem grać. O, ładnie to zmieniamy. Obejrzyj. Obejrzyj. Nie no, mi to nie wejdzie chyba, kurwa. Ja tu w ogóle muszę... Challenge musi być. Ciężko jest Kurde, trafić, nie? łatwizna. Uj. Dobra, Czekaj, czekaj, stój, Mamy stój, na jednego plecy. mogę na ubić. głowę. Nie chciałeś już. Jednego mam. Ale Ja widzisz, pierdolę. padołek, żeby dało szczegół, jak kogoś mu na celowniku, to poczekajcie. No, poczekaj, dobrze, że się obróciłem. Ryczołek. O fuck, ty. Jak to jechał? to się trzeba było ustawić, żeby takie biegające głowy były No. ze stopami tylko. Jak mi to Ładnie. Tam mi pocisk. Pięknie. Czemu ty świnio? Jak to ty do mnie? Jak ty podchodzić pod lufem tam. Kurde. Który ma 17 kg, przyznać się. Celowy pewnie. No ja. Ale teraz Znowu nankę. Jak ty to kurwa robisz? No stylowy. Normalnie. I to jest niemożliwe. ale To jest Nie niemożliwe. może jakieś cheaty. Tak. Wrogi zwiadowca jest Tak w masz powietrzu. więcej nanych zabitych ode Wrogi mnie. zwiadowca jest Ale ja w mam powietrzu. wygrać, rozumiesz? Nie chodzi. Ma wygrać, no to trudno. Stary, ja nie gram w Może to ogóle na tą grę live. bez kitu. Ja na razie tego koda jestem taki typowy Janusz Cebula, kurwa, nie? ja też. Ej,
Ej, granaty działają. O ja pierdolę. Boże, świnie szpetne. No, teraz będzie granata. rzucał granat. No, Jak nas tam pocisnął, ty? Kurde. Ej, to mi się dobra, podoba. jest jak jest. Grać. Nie ma źle. Dobra, ja na dzisiaj kończę. Chyba jakiś jeden normalny Lipa w tym, że te frag mówi, te ostatnie nie są 1 do 1, nie? I nieraz patrzysz jak celujesz, nie wiem, metr od niego, a on dostaje, nie? I to, No. ale oglądałem tego, Pingwina ogólnie, filmik, nie? I tam pokazywał, że to nie jest 1 do 1. Dobra, ja kończę. Jedziesz, To co jeszcze raz? Czekajcie, ja Nie, zostawię. już idę, muszę do nas. Puszczasz normalną, co? Nie, No, normalnie, zostaw, to proszę. było dobre. O dobra, panowie. Nie. Ja, to było dobre. No, jak cheatowałeś, to już Przestań, kurwa. to było dobre. Tak ci heavy słyszę. Na razie wtedy. No, trzymaj się. Siema, mordo. To było dobre. Szkoda, że nie ma tego, że nie ma tego mistrza broni. Jak to się nazywa w kodzie? Inaczej. Ganki. No, o właśnie. To jeszcze raz deathmatcha zagrajmy, Ja, co? ale daj ustaw tamto. Spoko. Nie. Nie. I to tam wszystko jedno. No i chcę też. O, to jest fajna mapka. Dony, do tej pepeszki, nie? Jak ją używasz, ustaw sobie rapid fire'a, magazynek i przedłużenie lupy, nie? Taka mała podpowiedź. Mówisz? No. A jaką on broń używał? Jak pepeszki. Jak zamierzasz długo w koda grać, to wbij sobie na tego, na Pingwina ogólnie kanał, nie? I on tam ma ogólnie omówienia każdej broni i dodatków, nie? I naprawdę fajnie. Mimo, że ja nie jestem ogólnie kodowcem, tylko battlefieldowcem, to naprawdę chłopak fajnie to wszystko tłumaczy i taki zwykły, wiesz, Janusz laik jak ja, to normalnie skuma, nie? Mhm. Czyli będę musiał zaraz. Pingwin, tak? Tak, no. Pingwin Do Dziukensa sobie wejść na kanał i tam będziesz miał go w polecanej społeczności, nie? No, ja też go sporo oglądam, wiesz, bo fajnie gada. A to Spaja nie Fajnie to oglądacie? wspomaga. A, tak średnio. Cieniarz jakiś, To kuźwa. Spaj? A to już nie są tylko heavy. O kurde ty. Biją mnie. A Spaja to ja dawno nie oglądałem, nie wiem. Albo... Spają chyba już coraz mniej tego kręci, mi się Nie, wydaje. no tak dużo ja może jak koda to nie, ale... Progi zwiadowca jest w ale powietrzu. tam... No kurwa, nie wierzę w to, że ja cię nie zabiłem. To jest niemożliwe. Chodź tu. Widzę cię. Też. To na pewno, jak ty już nie widzisz na oczy, kuźwa, o tej To, jo? godzinie. Ja ogólnie nie widzę na oczy. No bez jaj. Jak to było? To nie wiem, że ja teraz nie zginąłem, to dziwne było. Kurwa, nie, zmieniam to broń. Progi zwiadowca jest w powietrzu. Tego gracza trzeba, kurde, dobić. On to jest za dobry. Nalatuje bomba wroga. Kryć się. Willy. A dostanę tą bombą. Dalej. Kurde, zanim to skasowało wszystkie punkty. Cholera, jasne. No jak kurwa? Ty po głowie dostałeś. A gromy na głowę czy nie? Nie, normalnie. Nie, normalnie. Na głowę mi się podobało. Przez to mi nie idzie, kurwa. Przez to mi nie idzie teraz.
Bo wiem, że nie muszę w głowę trafić, trzymam po nogę. Ale się... Kto tam wpadł pod auto? Stylowy. Ja, no. Coś ty zrobił stylowy. Pecha miał, no. Ale coś ty zrobił, że ja cię niby zabił. Spojrzałeś na niego i się wystraszył. A. No ale z dwóch stron. Chodź tu! Kurwa, dostałem tym gwałtem. Nie, że... Kierowca jest w powietrzu. Kurde, zaraz mi się CS przypomina 1.6. Zajebiście się gra. Jak pana IP. Ej, Ale bo dostałem takim platuszka pod serwerze, dupę. Ale O, granat. prywatnym, wiesz? No. I ten. A tych privat się najlepiej grało, Ja, nie? i tam był taki problem, że oni grali tam drużynowo. I ja zeskoczył z mostu na Dedus 2 i kuźwa mój pech chciał, że Fuck. że po prostu puściłem cały magazynek, nie? I akurat wszyscy dostali headshoty. Dostał jak momentalnie, rozumiesz, po ani 30 sekund. Dostał jak zaraz tego. Jak się to nazywał? Perferyjny? Nie perferyjny, inaczej. Stały bank. Permanentny. Permanentny. Mać. Jestem normalnie aż filmik z tego ściągnął, nie? Ale. Nice. Ja. W plecy. Nadlatuje bomba wroga. Kryć się. A, nie zdążył! Nie zdążyłem, no. Nie zdążył! Ja już czułem to, że ona leci do mnie. Ja pierdzielę. Gdzie ty strzelać? No, pepeszką. Przedłużony masz i co? Przedłużony rapid i magazynek. Przedłużony rapid? To nazywa, czy nie? No rapid, Przedłużona przedłużona lufa, lufa, rapid fire i Czekaj. magazynek. Dobra, panowie, O, ja już spadam. idziecie. O kur... No, ja lecę. Ja lecę, bo ja muszę rano wstać. A co to jest ten rapid fire? Szybkostrzelność. A uchwyt jakiś masz? Nie. No mam 3. Rapid fire, przedłużona lufa i magazynek, nie? I to ci wystarcza? Bez szybkiego podmyszu nie grasz? No. Nie mam żadnych uchwytów, żadnych celowników, nic nie. Nie, bez celowników. Dobra, panowie, dzięki za grę, ja spadam. No trzymaj się wam, bo mam nadzieję, że w coś pomucimy w Batka albo coś, jak będziesz tam, wiesz, Jasne, pstrykany. kiedyś można, czemu nie? No, dobra, to w kontakcie. No Jeszcze jasne. zostanę, to z chłopakami pogadam. Dobra, na razie, chłopaki. trzymaj się. No, Trzymaj się. no to teraz możemy iść w sumie na normalnego A ile nos jest? multiplayera, co? 4 zostało. To może na dominację pójdziemy, co? Potwierdzone? Teraz akurat kontrakt zrobię. Na potwierdzono? No to czekajcie, to kto jest tym teraz z hostem? Wiem. Nie Dony. No nie wiem, możemy na potwierdzoną, a później możemy pójść na normalną dominację, to sobie kontrakt zrobię, nie? To czekajcie, ja bym
No dawajcie do To mnie, bardzo chciał. bez stylowego. Mi pokazuje, że nie można przejść do sztabu. Czekaj. To ja dołączę, nie wiem, do Donego na przykład. Dobra, już jestem. O kurde. Dobra, jedna gra i dla spadł. No i ja. No, tak samo. Dobra, jestem To jest prawie druga, wszyscy jeszcze jak jesteśmy. odcinek serialu zobaczyć. Co patrzysz Co to na serię? wiesz? To nie. Kurde, zobacz co to jest super. Drugi sezon oglądasz? Dobra. To co? Drugi sezon? Idziemy na co? Jeszcze raz, bo ktoś... Chris, Drugi sezon? Jak trzeci? No, ja oglądam trzeci. Sezon? To odcinek. Sezon. Kurwa, nie mogę dołączyć coś. Czekaj. 4, Ja online. 5 nas jest w tym, czekaj, ci wyślę. Już, ja już dobijam. No. No, czekaj chwilę. Potrzebujemy cię na froncie. Zgłoś się w wolnej chwili. Już dobijam, czekaj. Później będziemy tu potrzebować ochotników. Dam ci tak. Dobra, do rady. No co ja dobić nie mogę. Zobaczcie sobie na tego pierwszego typa, top player. I chuj. A kto hostuje gierkę w ogóle? Ja Damy. mam to. Czekaj, to jeszcze raz spróbuję. Kurwa, nic nie idzie, czekajcie, zrestartuję koda, nie? Że ci wyślę po Podoba mi się prostu. twoja entuzjazm, żołnierzu, ale zachowaj Możesz mi wysłać od razu zapkę, no. Niech pan szuka wyzwań każdego dnia. Ja to mam zrobić. Nie. Co to masz zrobić na nich? Tu, u tego masz na przykład na samym dole masz special order i masz tam za 50 meczy jakąś broń. No ale nie umiem tego włączyć. Przytrzymasz X. X-em. To widocznie masz już inne zadanie wzięte na 50 metrów. To co, blaszki zagramy? No, chodź na blaszki. To już, czekajcie, dajcie minutkę. Ten kurwa kot tak muli, że ja pierdolę, nie? Muli ci mi, nie. No nie mów, że Nie szybko chodzi. wczytuję gierkę, nie? No tak średnio, wiesz, ale tak nie uli. Ty, to wiesz Do co za ci szybkich powiem? on nie należy. Próbuję odpalić mojego kompa. Puszczać, rozumiesz, GTA Vice City na tym kompie, znaczy już ci nie puszczę, no ale jak ci kiedyś puścił, to stary. Albo puścił ci L, SR, Street Racing, coś tam, SL, nie pamiętam dokładnie jak się ta gra nazywała. To tam rozumiesz, klatek na sekundę miałech 10. To 4, dobra, wszyscy. To idziemy, tak? Si. To miał jak rozumiesz 10 klatek na Czy sekundę konfirm, i czy co? Trzeba mi wczytuję przyszedł jeszcze, cała nie? gra. Już Ej, jesteś. Marcina, a Pięć. Marcina znowu. 4. Czekaj. A byłaś dopiero, co cię widziałem. Dobra, jestem. To, a co, idziemy na blaszki? No, na blaszki, no. To 4, 6, dobra.
Dobra, napierdalamy. Jakiś klanik mamy naprzeciwko. R11. Będzie grubo. Spierdolimy im spokojnie. Zabójstwo potwierdzone. Plan mamy jakiś? Mamy impact. O kurde, wcześniej to. O, że coś tam ładnie zmucił. Ale ty już mnie uczaskał. Przegrywamy tę walkę. Przyłóż się. Zabójstwo zanegowane. Kurde, plecy. Zabójstwo Ej, wy potwierdzone. macie coś na Mamy padzie ich. ustawione, żeby szybciej się obracał albo coś? Cóż, Ale ma ktoś to ustawione czy? Ustawienie. No ja to mam prawie na maksa czułość, dlatego tak zapierdalam od prawej do Kto lewej. tak ma? Głosie. No stylowy. nie, ja aż takiej nie mam, chyba na 7. Nie, a też nie. No to już wiedzie, miałem zawsze na 100% ustawione, ale tutaj to jakoś tak... To kwestia przyzwyczajenia, nie? I to tak No naprawdę pewno, zależy od danego gracza, bo jak ja ci powiem ustaw tak, to kurwa, jak nieraz ludzie gadają, ty ustaw tak, będzie ci się zajebiście grał. Gówno prawda, to zależy od preferencji kurwa każdego, nie? No dokładnie, musisz sobie sam znaleźć jak to... Tak samo niektórzy w Battlefielda grali na 100%, to w drzwi nie mogli trafić, żeby wbiec gdzieś to... Kurde. Nie. Ale nas smucą trochę, co? Znaczy ja i tak normalnie tego nie znaleźć. odczuwam, bo mnie cały czas mucą, nie? Tak. Takim luźnym graczem, no. Chociaż... Ja jeszcze coś, Skup się, skup się. robię, Świat to szuka celu. przeładowuję po każdym kilo. Zabójstwo potwierdzone. Nacierają w dół ulicy! Ale kurwa ile blaszek miałem, 4 blaszki do pozbierania. Przegrywamy tę walkę. Przyłóż się. Czemu ja mam ino jeden nóż? Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. To masz? Nóż jak rzucą. Zabójstwo zanegowane. Kontrolujemy pole bitwy. No, pozbierajcie te blaszki nasze. Nasze, bo to też się liczy teraz. Nie utrzymamy się. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nadlatują wrogie myśliwce. Ale ich pociąłem, co nie. Zauważono jednostkę kontrwywiadowczą wrogu. Ale kurwa, przy wejściu to było, chuj, z 5 chyba. Ej, tak muszę pada do mnie. Dominujemy nad nimi. Naciskajcie dalej. Kurwa, jaki wyrównany ten, nie? Zabójstwo potwierdzone. Fajnie masz to. Mamy impact. Kurde, to by było fajnie jak było w kodzie w Black Opsie. Dobrze, mordo, zbieraj takie blaszki. Kurwa, 2 wyszło, kurwa mać. Ja pierdzielę 10/7. Kuźwa. Lecę na nas. Nie no, na trzech to opie, kurwa. Stary. No kurwa, Świat 4. w powietrzu. Szuka celów. Pakiet wsparcia Tam patrzę zniszczony. sobie Brońcie tutaj, strefy jakby ktoś zrzutu. przypilnował trochę.
Idziemy równo. Zabójstwo zanegowane. Skup się, Nanek, skup Nie, się. poważnie, serio, Ponosimy nie. poważne straty. Jak potem wiesz, celuje to. Zabójstwo zanegowane. Nalot Fritz X O do kurwa, ale się jest na środku. Leci bombka. Już jak strzelą, już to są... Zbliża się samolot ze strzelcem. Potwierdzono ostrzał. Ale pozbierałem teraz, nie? Nalot Fritz X w toku. Zabójstwo potwierdzone. Świat w powietrzu. Dobra, zaznaczam, biorę ten, bo będzie zaznaczał, gdzie oni są. Takich rzeczy, kurde. By się musiały punkty zapisywać. Bigo! Ale... 10 tych strajków było, ale co z tego? No i mi się zaś skasowało wszystko, nie? Tak, no jest zginiesz, to ci pasuje. Nie wiem, mi Ale- się wydaje, że jakby wpada zmienił to... Byłoby coś lepiej. Spróbuj właśnie pokombinować sobie coś No z ustawiłem czułością, teraz może, bo większą, no, ale jak to tam grasz. refleks za wolny. Albo mam wielkie lagi z tego względu, że... Na czym grasz? Telewizor? Co? Oj, Telewizor czy monitor? Kurwa mać, dwoma. Dobrych ludzi. Tomka M Wyciągnijcie dostałeś wnioski z tej porażki. w prezencie. O, jestem. dobrze, że ten nie rzucił tym mołotowym. No ładnie, to ci wyszło. No dawaj jakąś paczkę. Dobra. Kochani, ja uciekam. No Nawet piąteczkę. mecz. Nic, trzymajcie się. No, trzymaj się. No, piąteczka. Do jutra, jutro tak 9:00, 10:00. No, do jutra. Na wieczór, także. No, pewnie też będę. No elo. Czekaj, zapraszacie jeszcze z No, tym to na razie. Spoko, spoko. Ja ci tam wysłałem zapkę, chociaż Znaczy, nie... no, może nie widziałeś, wiesz? Teraz widzę, że była. No, żyję. Tak, tłumacz się teraz Nie, no tak. poważnie. Myślał, że jakiś laik wszedł. Tak. Oj, jakiś leś robił. YouTuberowi wysyłał No. zaproszenie. Nie, aż Tak, dokładnie. O, Marcin. No, dzięki Marcin. Słuchaj, być jutro. Jutro też wpadnij to. Pogromę. Dobra, nic chłopaki, trzymajcie się. Dobranoc. Jo. Hej. No, trzymaj się, hejka. O tym... Dobra. Ja już od nich uciekł. Także dziękuję dzisiaj. O, także dziękuję dzisiaj. Fajnie było. Zapraszam na kolejny live jutro, tak myślę, że o 22, 21, bo na 12 już przyjdę z roboty. To jeszcze coś tam wiadomo zjeść, jakiś obiadek, coś tam klikać na fejsie i... Dobra, dzięki serdecznie, trzymajcie się, cześć.